เคสวัสดีทุกคนนะอยู่กับ Channel Story of Aggression นะครับเรื่องราวแห่งความปรารถนาโอเคพอดีผมมาสายนิดนึงเพราะว่า ดูหนังจนลืมพอดีโอเคซิว่าถึงไหนแล้วนะครับคลิปเนี่ยมาตอนจริงก็มาแล้วแหละจริงว่าจะดูตอนรายการสดแต่ว่าลืมนะครับลืมต้องขอโทษด้วยนะมาสะดึกเลยมันมาดูครับว่าเป็นยังไงนะครับไปเชื่อโปรแกรมนะโอเคแล้วนึงเดี๋ยวเปิดภาพให้ดูทุกคนน่าจะดูกันแล้วเนาะนี่เป็น first impression นะฮะก็คือยังไม่ได้ดูมาดูพร้อมกันดูของเกนชินก่อนเราไปของตอนแรกว่าดูอันนี้ก็ได้แต่ถ้าดูแบบทวิสต์ผมก็จะแปลไม่ได้แล้วดูอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรก็จะได้เข้าใจด้วยมาแม้ว่าเสียงแต่ในเราฟูริน่าในฐานะเทพเจ้าแห่งความยุติธรรมผมก็รอเธออยู่ว่าจะกดเธอจะต้องตรวจสอบเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดใช่ในฐานะที่เป็นเทพเจ้าจะต้องแข็งแกร่งต้องไม่พลาดทุกรายละเอียดในขณะที่ทำการพิพากษาประชาชนของข้าเช่นเดียวกับความประสงค์ของเทพเจ้าที่ไม่ได้ที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้ความจริงก็ไม่ถูกครอบงำด้วยเจตจำนงใดๆในเช่นกันบัดนี้เราจะพูดกับผู้ต้องสงสัยเจ้าเชื่อในความจริงและความยุติธรรมและเทพเจ้าเห็นเขาบอกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยน่าจะเป็นเนื้อเรื่องจบเขาเดากันนะเขาเล่นคาดเดาแต่ผมว่าแต่ดูตามที่เนื้อเรื่องที่ผ่านมามันเหมือนจะมันไม่จบในพาร์ทเนี้ยนะแต่ดูซิว่าผลจะออกมาเป็นไงนะไม่อยากเดามันเป็นไปได้สองทางเลยตื่นเต้นนะยากมากที่จะคาดเดาปริยาของอีกฝ่ายอะใช่ยากเดาที่เดาเนื้อเรื่องได้เหมือนกันเราควรพูดอะไรในการพิพากษาคุณฟูริน่าทำอะไรอยู่เนี่ยอันนี้อยู่บนเวทีด้วยเรียกว่าเลยคือในประเทศเป็นความยุติธรรมเราควรควบคุมทิศทางของการพิพากษาทุกครั้งต้องเตรียมตัวสำหรับการพิพากษาครั้งต่อไปด้วยมีปัญหางั้นหรือหากจะมาหาเราที่โรงอุปกรณ์นัดลูกหน้าภาษาอะไรครับนั่นอะจากการพิจารณาศาลขอตัดสินว่าที่แห่งน้ำได้รับโทษอ้าวประหารชีวิตโอ้โหเดี๋ยว what เปิดมาตึงคนที่ยืนอยู่ข้างทางหรือก้าวลงไปในน้ำคนที่ไม่ทันหลบพ้นก็หายตัวไปในพริบตาเทพควรจะทำได้ทุกอย่างไม่ใช่เหรอเรื่องมันก็มาถึงจุดนี้แล้วสิ่งที่เจ้าต้องทำก็คือเชื่อมั่นในเทพเจ้าของเราก็พอเจ้าจะโน้มตัวเองได้จริงหรือเปล่าจะสรรเสริญเราก็ได้นะจะขับร้องในนามของเรามีข่าวอะไรหรือเปล่าคะอยู่กับบีนาแล้วเนี่ยได้เลยเนี่ยนั่นไงพูดเหมือนกันด้วยข่าวเด็ดหรือเปล่าแต่ก็พยายามเข้าไปถึงWhat คำพยากรณ์ใช่แล้วมันจะเกิดขึ้นจริงแน่นอน
เดี๋ยวก็คืนเถอะนี่คือการพิพากษาสูงสุดถึงไม่ได้เกิดขึ้นโอ้คำทำไมต้องหลอกพวกเราด้วยจงโห่ร้องจงปรีดามันไม่ควรจะเป็นแบบนี้I now understand the true purpose behind this position. เจ้าเล่จริงเลยนะชายเห็นไหมล่ะทุกคนตายกันหมดเสียงโอ้โหอะไรเนี่ยคำพยากรณ์ที่พวกเธอกังวลมาโดยตลอดมันกำลังเกิดขึ้นตอนนี้เฮ้ยโอ้โหนึกถึงฮงไคเลยเฮ้ยขนลุกนี่คือความยุติธรรมของเจ้าเลยเฮ้ยโอ้โหลาก่อนนะเวลว่าเจ้าจะชอบบทของเจ้าในช่วง500 ปีที่ผ่านมานะเอาดิวเลตวัดไม่เดี๋ยวโอ้ตอนเมื่อกี้คือตัดภาพคืออย่างจริงจังมากโอเคผมก็เขียนเซฟตอนเปิดตอนที่นักภาพเป็นคนภาพเมื่อกี้คือยังชิวๆอยู่ตัดภาพปุ๊บนี่คือไม่ชิวแล้วโอเคขอหยุดเขียนโน้ตแป๊บนึงนะครับจะได้เซฟตอนจบจริงเหรอเนี่ยเขาดูจากอันนั้นน่าตอนจบจริงๆครับชายดูแล้วไม่น่าเป็นไรนะแต่คนที่เป็นคือตอนแรกเขาก็คิดว่าชายน่าจะเป็นไรแต่ดูจากกันเนี้ยแต่ก็ไม่แน่นะแต่ก็ไม่แน่แต่ผมว่าดีเวเลตเอาแล้วไงคือเพิ่งเจอเขานะไม่น่าจะเป็นไรมั้งนะแต่เมื่อกี้คำบอกลามันคือเขาชอบตัดคำที่มันดูแบบเหมือนจะเป็นอะไรอ่ะแต่จริงๆก็อาจจะเป็นจริงๆหรืออาจจะไม่ก็ได้นะเขาแค่ตัดมาในช่วงนั้นเฉยๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอาจจะมีตัวเอกไปขัดเอาไว้อะไรเงี้ยบ้าแต่เหมือนจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นจริงๆอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่เราเล่นก็ได้นะครับเพราะว่ามันดูจริงจังมากเราเล่นแต่เรื่องจริงจังอ่ะคราวนี้เพราะมันเหมือนตอนจบอ่ะตอนจบที่มีต่อแล้วภาพหน้าปกโปรไฟล์เนี่ยก็บอกถึงความสำคัญของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องราวนี้นะครับก็คือฟูริน่าแล้วก็ดิเบเลตซึ่งแล้วนั้นคือนึกถึงฮงไคเลยอะตัวละครในฮงไคอะเรื่องผมก็ชอบนะHey travelers, welcome โอ้โหยังมีไพ่อีกเหรอ Impact version 4.2 special program. Yay! ไม่ผมยังเครียดอยู่เลย of the female traveler Lumine, and I'm joined today by two guests to bring you the latest news for the upcoming version. Okay, why don't you introduce yourselves? All right, yeah, sounds good. I'll ขนลุก start. มาก Hey ๆไม่เคยดูอะไรที่ขนลุก I'm Amberly Connors, the voice of Farina, and I am super excited to be on Amberly Connors, the นี่ไง voice of Farina. อ้าวคนภาคแอมเบอร์เหรอ I am What ตอนแรกผมคิดว่าเป็นฟิชแต่ว่าเพราะว่าเนี่ยเป็นนิสัยไงนิสัยมันคล้ายๆกันแต่ก็มีความต่างกันตรงที่ฟูริน่าเป็นเทพแล้วก็การพูดของเธอก็ดูเป็นการพิพากษานะไม่เหมือนฟิชที่เหมือนเป็นมาจากอาณาจักรนะครับไม่ได้เป็นเทพแต่ผมนึกว่าเป็นภาคคนเดียวกันไม่ใช่นะคนภาคเอมเบอร์นะครับใช่ไหม Everyone, I'm Amberly Connors, the แล้วก็ voice of Farina, and ไม่ใช่ชื่อเธอเอมเบอร์นั่นชื่อจริงของนักพากย์ลืมไปไม่เกี่ยวนะครับแล้วต้องไปดูชื่อในเกมว่าเป็นชื่อเดียวกันไหมครับภาคฟิชก็ผมว่าใช่แล้วแหละนักเดินทางคงได้เจอกับเทพแห่งน้ำฟูริน่าตั้งแต่เริ่มการเดินทางในโครเทนแล้วใช่ไหมและเรื่องราวต่อไปที่พระเจ้าพิเศษตนนี้จะเผชิญหน้ากับวิกฤตคำพามยากรณ์ใช่ Yeah, I hope everyone's excited to see what happens next.
I mean, I sure am. แน่นอนว่าผมจะต้องตารอครับ I'm at the edge of my seat. My name is Ray Chase, and I'm the voice of Neverlet, the Dragon Sovereign of ดังนั้นราชามังกรวารีผู้พิพากษาสูงสุดแห่งฟอร์ดเมื่อกี้ดิวเลตก็บอกไปด้วยนะว่าเขาเข้าใจแล้วว่าความยุติธรรมคืออะไรสักอย่างใช่ไหมซึ่งเป็นปมอยู่ในเรื่องเข้าใจแบบไหนกันแน่เนี่ยคนลุกเลยIn the intro, Farina said ได้ we พูด need to เพื่อห make น้า an ได้พูดว่า appointment ต้อง with นัด Sir ล่วงหน้ากับ Tenta's ผู้ช่วยของเธอ So, you know, นั่นชื่อคนเหรอ she's น่ะ really busy as Fontaine's Archon เธอเป็นเทพและดาราชื่อดังของโรงอุปรากร and a big celebrity at the Opera House. เธอค่อนข้าง the special program นะ team ฉันได้ gave รับ me การ an กำหนดจาก itinerary ทีม to โปรแกรม follow, พิเศษ and ล it งมา appears to show เนื้อ all หา of ดูเหมือนจะเป็น Farina's ตาราง recent งาน plans. บางส่วนในช่วงนี้ของฟลูน่า Very ตารางของ special ชิ้น going to trial, ไม่ทันละ another trial, and then another. พิพากษาแล้วก็พิพากษา Actually, that sounds about right. Okay, the itinerary ตารางงานค่อนข้างแน่น pretty อ่ะ packed. So let's take a look at the first item. Oh, ก็ looks like Ray called it. Wow. There is What? nothing more important to Farina than attending trials สิ่ at ง the ที่สำคัญ Opera ที่สุด House. ก็คือการพิพาก But this ษา trial is a little แต่การพิพากษาครั้งนี้จะแตกต่างกันออกไป Ooh, interesting. I know. ใช่ I'm รู้สึก just เสียวสันหลัง thinking นะ of water rushing ไม่ต้อง in. เสียวผมเสียวไปแล้วเมื่อกี้ Yes, it looks like there's some spotlights and like it's like a curtain. คือตัวเทพครับพิพากษาครั้งนี้เป็นเทพ ใช่ไหม Maybe also Nouvellette is keeping an eye on things. บ้าจริง Behind the scenes, ชื่อเควสอะไรนะ very Act serious. He's We always keeping an Master eye on stuff and always just a little bit disappointed. Fair. สวยละ Okay, in version 4.2, ผม travelers ตื่ will น get เต้น to experience Act บทที่ 5 5 of ใกล้ the จะเปิดขึ้น Fontaine แล้ว Art นะคะ Conquest Masquerade of the Guilty. We'll team up with นักเดินทางจะเข้าไปยังใจกลางของ Fontaine วิกฤตในครั้งนี้ delve พร้อมกับ deeper เพื่อนที่รู้จัก into the hurricane of events and face the impending และเผชิญหน้ากับ destruction วิบัติที่เกิดขึ้นใน foretold ฟอร์ตีน by ตาม prophecy. คำพยากรณ์ Travelers will นักเดินทางจะ gradually ค่อยๆค้น uncover พบความจริง new ใหม่ facts ๆที่ซ่อนอยู่ behind เบื้อง this หลังวิกฤต crisis ครั้ง and นี้ encounter an และ evil พบกับ that ความ has ชั่ว been ร้ายที่แฝ lurking งตัวอยู่ในส่วนลึกที่ลงไป Ooh. I know. I know. Swirling ความชั่วร้ายที่อยู่ในส่วนลึก Very spoopy. อวิโส Right. So บางทีคำพยากรณ์อันเก่าแก่ของฟอร์เทนกำลังจะกลายเป็นจริง on the brink of coming true. And this is แต่นั่นจะเป็นการวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดของนักเดินทางที่เคยพบในโลกเทว ใช่ Definitely. In จริง version ๆแล้วในเวอร์ชัน 4.1, we learned โอ้โห about แล้ว the ภาพนี้ precarious situation สถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัย rising เกิดขึ้น primordial เพิ่มขึ้น sea. และระดับน้ำของทะเล Neverlet เดวิเลต barely มาช่วยได้ทัน arrived เว in ลา time ควบ to คุม back the ไม่ให้ seawater น้ from engulfing the fortress of ำทะเล Merope, but still, กลืนกิน แต่ครั้งนี้มันขึ้นไปถึง Luckily, the crisis โชคดีที่วิกฤตดังกล่าวได้รับความ was ช่วยเหลือ averted จาก by องค์กร Navia's กุหลาบหนาม leadership ที่นำโดยนาเวีย Though we probably can't และยังต้องขอบคุณ dismiss the ผู้บริหาร assistance ฟาทุย provided เด by อะเนฟ Navia's ที่ให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วย Whatever her end goal may ไม่ว่าเป้าหมาย be, สุดท้ายของเดอะเนฟ it จะเป็น seems อะไร like she อย่างน้อยเธอก็ดูเหมือนจะ sincerely ช่วย wants to save ฟอร์เทน Fontaine เพื่อจับวิกฤตคำพยากรณ์ โอ้ There's ช่วย only so ช่วยด้วย much แต่ that บ we อ can แสและ say. เรื่องนางกำลังจะมาทั้งหมด Travelers will have to ก็ต้อง go ให้ and เดินทาง brave ไป the คนสัม version ผัสรา themselves คา to ถึง discover จะรู้สึก the สนุก clues มาก and ขึ้น adventures and stories to นี่เขา come. บอกมานิดนึงนะครับ Yes, แซม exactly. So be sure to play โอเคโอเค through, จากคลิป uncover วิทยา hidden บทที่ truths, 5 and เบิดขึ้น witness this ถามไม่ทัน epic แล้วสิ chapter พยาน of ในประวัติศาสตร์อัน Fontaine's ยิ่งใหญ่ของ history ฟอ for ร์เทน yourself when Act 5 of รวบ the เป็น Art สักขีพยาน Conquest becomes available. Sounds good. So Yep. exciting, right? สักขีพยานในแห่งภัยพิบัติแต่สิ Have we พวกเราก็ forgotten เริ่ม a ลืม pretty ตัวละครสำคัญ important ที่หายตัวไป character ใน who's ป้อม been ปราการ missing เบโด from ไท the ยอยู่หรือ fortress เปล่า of Merope? Oh, yeah. Oh, you mean Child. Yeah. Yeah. Where's Child? บอกไหม We searched all over the fortress for him. Yep. ฉันคิดว่าความลึกลับเนี่ยคงจะดำเนินต่อไปสักระยะหนึ่ง little longer. อ้าว Ideal, but it's fine. ทุกอย่างจะรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน It is what it is. But we แต่ saw ฉันเห็นชาย Child ปรากฏในตอนท้ายของ appear เควส at the พระเจ้า last version's Art Conquest, so it probably บางที won't เราอาจจะ be ได้เจอ long เขา until เร็ว we ๆนี้ see him again. Okay, good. Okay. But แต่เมื่อกี้ผมก็ we เห็น really ชาย need อ to อก talk มา about แป๊บ Farina. เดียว She's confronted with a because she's เราเจอหน้า confronted กับ with วิ a กฤต crisis คำพยา that's กรณ์ tough for even one of the great แม้แต่มังกร elemental วารีใน dragons. 7 มังกรท่าก็ยากที่จะรับมือ Fontaine will have the travelers help, but what แต่ choices แท้ will แห่ง our น้ำฟูริน่า Hydro ถูกตัดสิน Archon ใจอย่างไร make เมื่อ when ต้องเผ faced ชิญ with ห the น้ากับวิ crisis? กฤตครั้งนี้ ก็เหมือนกับคำพยากรณ์นั่นแหละ เมื่อถึงเวลาทุกอย่างก็จะ Like ถูก the prophecy itself, all will be revealed at the ก็ fitting คือ time. เมื่อเนื้อเรื่องมาเดี๋ยวก็รู้ Knowing แต่ฉัน Farina, เชื่อว่า perhaps she'll ถ้า have เป็นฟูริ made น่าบางที some เธออาจจะเตรียมตัวไว้ตั้งนาน preparation. แล้วก็ได้ Once again, Oh. disappointed. Oh, yeah. ไม่ได้เตรียมอะเอาจริงนะพูดอย่างเงี้ยผมไม่เชื่อ Some faith. ต้องดูของจริงสิ To bolster everyone's confidence in Farina, let's learn a little เรา more ทำความ about เข้าใจ this ที่ one of พ a ระเจ้าที่ kind มีนิสัย archon. เฉพาะตัวคนนี้กัน Why are you just standing there เธ with อ your จะเหมือน mouth แต่ตรงนั้น gaping? ทำไมอะอย่าบอกนะว่า You ตื่น must เต้น be จนพูดไม่ stunned ออก and อะ at a loss for words. Understandable. ใช่แล้วล่ะ It
ผู้ที่ยืนอยู่เบื้องหน้าเจ้าก็คือดาราดังซึ่งเป็นที่รู้จักในฟอนเทนฟลูริน่านั่นเองนะคะกำหนดการของเราแน่นมากนี่เจ้านัดพบเราได้แสดงว่าโชคดีไม่เบา จะบอกว่าเลดออกยากเลยนะบ้าจริงเพราะเธอเป็น5 ดาวอ่ะฟลูริน่าคุณน่ะไม่ใช่ออกยาก expect for a Hydro Archon that she'd have the best drip. Oh. เธอใช้พลังได้สิอย่างเงี้ยแต่ทำไมไม่ใช้ตอนเดินนี่ What You know what I mean? Yes. That's Fontaine's biggest celebrity for you. And speaking of drip, let's take a look at her combat abilities. มาดูการต่อสู้ของฟลูริน่ากันค่ะการได้รับความนิยมมากเกินไปก็เป็นเรื่องน่ากุ้มใจเหมือนกันนะคะใครใช้ให้เราเป็นที่ชื่นชอบของบุคคลเป็นไงคะนักเดินทางของกับนัดทีหนึ่งแบบโนเอลเปิดตัวแล้วค่ะอ๋อคือเป็นดาราก็เลยสู้ไม่เก่งใช่เหรอมันไม่น่าใช่แล้วต้องให้โลกนี้มันคึกคักขึ้นมาอันติเมทใช่ไหมอันติเมทพลังการนั่นน่ะฉันชอบท่าเขาก่อนนักของเธอใช่ผมก็ชอบเพราะว่าเป็นท่าเหมือนกับที่ท่าโนเอลทำแต่อันนี้ดูอลังการจริงการเปิดตัวของผู้ที่น่ายังโดดเด่นบนเวทีตัวละครอื่นบนเวทีเป็นเพียงแค่ค่าศึกแล้วสิ่งมีชีวิตที่ผู้ที่น่าเรียกมามันคือโอ้ผมไม่รู้จักAnd they are all so cute. Yep. Oh, I love them. อ๋อจากที่ตัวอยู่ใต้น้ำกลายมาอยู่บนบก Oh my gosh, no, the octopus is even ช่วยโจมตีได้นะครับ What a distinguished little gentleman. Correction. Okay. Sarah, they're a bit different from Fontamer. นี่ครับพวกเขาเป็นคนแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ To my knowledge, เท่าที่ฉันรู้มาว่าเขาคือแขกผู้มีเกียรติ honored guests. They even help manage ตัวรอบๆของฟลูริน่านะ Yes, exactly. Wow. So, Farina often invites guests to her tea party, which is known as the Salon Solitaire. And those creatures are actually special guests of the Salon Solitaire. Aww. And she even gave each member a name. Oh my gosh. Yes. So you've got the maid, Mademoiselle Craboletta. คนแปลว่าแปลไม่ได้แล้วจังหวะนี้ โอ้เชื่ออะไรก็ได้โอ้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ Absolutely. เป็นชื่อเฉพาะเลย And then you've got the housekeeper, Sir What? Intendant Chevalmeron. อะไรเนี่ย And the conferencier. โอ้มีชื่อแต่แล้วมีชื่อของตัวเองโอ้โห And ชื่อ that last one is a stickler for propriety. โอเค Okay. So when แค่ตอนที่ฟลูริน่าพูดตอนเริ่มเปิดฉากกดนัดล่วงหน้าไว้ Chevalmeron. อ๋อเป็นชื่อของตัวบุ๋งบุ๋ง Yes. Oh my god. Wow. I didn't know it was so cute. Exactly. Farina even makes him spew bubbles in her idol animation. Oh my gosh, that's adorable. Okay, I'm sure everyone is just itching to know เดี๋ยวนะ more ไอ้ about ท่า the ก่อน skills เมื่อ shown กี้ in that clip. เหมือน So, Amber, why don't you take it away? Tell us everything. Yes, you got it. Yay! ไม่พูดดีกว่า So, Farina is a Hydro Sword user. Okay. ท่าก่อนเมื่อกี้ก็เหมือนกับ She usually defaults คนที่ to เป็น Lucia ลูกค้า Arca alignment in ธุรกิจ combat. อวกาศนะครับที่อยู่ในห้องไทยสไตล์เดียวไงแล้ว Invites the three members of the Salon แต่มันก็แค่ค Solitaire. ล้ายๆกันเฉยๆเราก็แค่โยงมั่วซั่วนะครับ จริงแล้วก็คือต่างกันนั่นแหละนะ and Gentilhomme usher to the stage. I love it. It's so cute. And you know these salon members คงคิดท่าทางไม่ออกสินะโฮโยเวิร์ส prioritizing the target โจม of ตี the ศัตรูที่เป้าหมายของ active ตัวละครที่เข้าร่วมการต่อสู้ในขณะ Their นั้น damage increases the more characters there are in the party over แล้ว a ก็ certain HP amount. โอเคตาม Okay, นั้ I นนะ was listening to all that, but at the very top, you said that she usually defaults to an Lucia Arca alignment. So she has more than one alignment? Yes, exactly. หน้าอันนี้เปลี่ยนใหม่หรือเปล่าหน้า UI เนี่ย damage, but also ไม่เหมือนเดิมนะเนี่ยปกติจะโชว์เต็ม Wow. Based on what we just saw, แต่ it สิ่ง seems ที่ like เรา her เพิ่งดู Arca จะเหมือน alignment จะ has สลับเปลี่ยน affected พลัง her ป other ฐมภูมิ skills ของ as เธอ well. ส่งผลต่อสกิลอื่นด้วย Farina's เดี๋ยวไปตามคุณ elemental สมบัติของ skill พลังส changes สารและพลัง depending on วิญ whether ญาณ she's What aligned with Lucia or Numa. That's cool. It's super cool.
ลัง After Farina uses her charged attack to switch to a Numa Arca ผสมภูมิวิญ alignment, ญาณ her elemental ส skill กิลท่าของ summons เธอจะเชิญ the Singer of Many Waters ฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับ to ตัวละคร provide ที่เข้ามา healing และ to ร่วมกันต่อ nearby สู้ในขณะนั้นที่อยู่ใกล้เคียง Yes. The summons created by สิ่งที่อัญ Farina's เชิญเกิดจาก elemental สกิลท่า skill ของ will ฟูริน่า remain on the field ยัง for คงอยู่ในสนามเป็นระยะหนึ่ง even แม้ว่าฟูริน่าจะออกจากการต่อสู้ไป after แล้ว Farina is ระยะหนึ่งอะนะ Farina's elemental burst deals damage to เฮ้ย surrounding opponents. ถ้าไม่ต่างฟูริน่า And สร้างความ when เสีย the หาย party เพิ่มขณะ member's เดียวกันเพิ่มพลังชีวิต HP ของตัวละครในทีม increases เพิ่มขึ้น or และลดลง decreases, Farina will accumulate จะได้รับ fan ค่า fair points. ฟาส That's my trumpet. Amazing. So Farina increases the บัฟ damage เสียงตัด and the What? incoming ตัวละคร healing ในทีมอยู่ bonus ใน of บริเวณใกล้เคียง nearby โดย party ขึ้นอยู่กับ members จำนวน based on the amount of fanfare she has. Wow, it seems like this fighting การต่อ style สู้ really suits Farina's character. เป็น It's ซัพ very พอร์ตเหรอ showy and unpredictable. Totally. I can already see the fluctuations in my team's HP bar. That healing skill might come in handy. Yeah, for real. และด้วยความ And เข้าใจในสิ่งชี due วิต to her จะเรียนรู้ knowledge พิส of ดาร deep water aberrants, Farina's passive พ talent รสวรรค์ can ติดตัว decrease สามารถล the ด cooldown on abilities ช่วงเวลา gained คูล from ดาวน์ the อ๋อ xenochromatic โอเค Frontier ดี aberrants. Ooh. โอ้ยชอบ Wow, ป้ายน้ Yeah, and that'll make it even easier to uncover the secrets ใช่คูลดาวน์นานจัด lurking in the depths. Always the secrets lurking in the depths. Oh, and I almost forgot. Whenever one of เมื่อสิ่งมีชีวิต Farina's summons บัง is เอิ on ญ the field, Farina gains สามารถ the ability เดินบน to น้ำได้ walk ด้วย on water. Oh my gosh, that is so Wow. cool. What? Gains the ability. Ever one of Farina's summons is เมื่อมีสิ่งอัญเชิญที่ฟูริน่าเรียกอยู่ในพื้นที่ on ต่อ the สู้ field, Farina gains สามารถเดินบนน้ำได้ด้วย the ครับ ability to walk What? on water. Oh my gosh, that is Wow. so What? cool. Yes. Hey, I actually saw that หรือ Farina's ว่าชุดฟูริน่า outfit เปลี่ยนทุกครั้งที่เธอ changes เปลี่ยนพ whenever ลัง she งาน switches between วิญญาณ arcs. หรือพลังงานสัตว์ Yeah, good eye. You're correct. you. It does change, but such as the tone. ช่วยไม่ได้นะ นี่ก็เป็นเสน่ห์ของดาราดัง Yes. What? So if you want to learn อ้าวไม่ได้มีอะไร more เหรอไม่เปลี่ยนเฉย then be sure to แค่บอกเฉย accompany her on เฮ้ย her แต่ก็สวย story นะ quest, แต่คือต้อง the สังเกตจริง Onwilla Karaji บท chapter. เพลงสวดศักดิ์สิทธิ์ Ah, amazing. อืม Okay, so next up we have another old friend to introduce. She's now able to เธอ join จะ the เข้าร่วมทีม traveler's party ของ with นัก her เดินทางพร้อมกับผู้ trusty ช่วย companion, มือ Monsieur ดี Verite. That's right. It's Charlotte. Yay! Adorable. ตืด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  We've known Charlotte for a while now. The traveler met her ผิด during คนแล้ว the Summoner Summit event, which took them on an adventure all over Tibet. Yes, that's right. อันนี้คือสกู๊ปข่าวอันนั้นถ่ายรูปเพื่อความ uncover the truth. เขางั้นเปิดเผยความจริงของ Really ชาว leave นั้น an น่าจะ impression, ประทับใจ don't มาก they? That's right. During our journey in Fontaine, didn't she treat the traveler to a เธอจะ magnificent เลี้ยง meal อาหาร in มื้อ order ใหญ่ to get ให้ a กับนัก scoop เดิน about ทาง ride เพื่อ sleep? จะเอาสกู๊ปเด็ด Though she didn't end up แม้ว่า getting สุดท้ายจะไม่มี any โอกาสได้ additional สัมภาษณ์อย่างที่ต้องการก็ตาม But I don't think แต่ that ผม will คิดว่าเธ deter อจะไม่ her. ท้อใจ She'll กับเรื่องนี้ always be in เธ search อจะคอย of ค้น the หาความจริง truth. อยู่เสม The อ world is her treasure chest, and only her camera โลกคือ can สมบัติ determine its contents and the truths they และเปิดเผยความ contain. จริงที่อยู่ Speaking of her camera, Monsieur พูดถึงเรื่องของ Verite กล้อง just so happens to be her greatest assistant and มันชื่อกล้อง companion. เหรอ They're friends. Charlotte's talent for ชาร์ลอตมีความสามารถในการ photography ถ่าย is ภาพ truly มาก remarkable. No matter the subject or ไม่ว่าจะ setting, เป็น her ฉากหรือตัว photos ละคร somehow ภาพถ่ายของ always เธอสื่อถึง capture ความรู้สึก an ผ่านศิลปะที่ไม่มีใคร unparalleled เทียบ sense ได้ of artistry. The peerless Monsieur Verite turns her photos into เดี๋ยวไปเลย eye-catching mementos. รู้เยอะเลย In fact, many Fontanians even cut the prints จน out ถึง of ขั้น the ตัด newspaper ภาพ and ถ่าย keep ในหนั them งสือ as พิมพ์และนำมาเก็บ clippings. สะสมไว้ That's so cool. And What? Monsieur Verite is so cute, even has his own little มี hand บอกแล้วหู and โบกระดาษ tie. เล็กๆมาก No, Charlotte actually commissioned both of อ๋อ those items from กล้องเธอ Chiori. She even ใช่ใช่ commissioned กล้องเธอมี Monsieur หูมีอะไร Verite's แบบ accessories in several น่ารัก different styles to match different interview settings. Isn't that cute? Wow, that is pretty thoughtful. I suppose that just shows how ขนาด much กล้องยัง Charlotte ตกแต่ง cherishes her own Monsieur Verite. Yes, it really does. Okay, let's go พวก ahead เรา and ไปรับ take ช a ม look ตัว at อย่างของ Charlotte's ชา character ร์ลอตกัน showcase, shall we? Ooh, let's do it. Yes. If you keep your eyes ตราบใด peeled ที่สาย and ตา your เฉียบ mind แหลม engaged, หัวสมอง you'll ฉับ find ไว there's ก็ always ค้ a น new พบข่าว story ดี nearby ข่าว just เด็ดได้ทุก waiting วัน to be discovered. อันนี้เป็นแอนิเมชันตอนพัก ส่วนนี้คือฮะคือท่าโจมตีเหรอเมื่อกี้ Say cheese. เฮ้ยนี่โอ้ท่าเดี๋ยวนะ อาวุธเหรอ จริงด้วย ว้าว เฮ้ย Wow. Oh, amazing. แปลกดี Yeah, she's really like เธอเป็น moving กี่ดาวเนี่ย around. Yes! Honestly, it's just what you'd expect of a reporter for the Steambird.
Even her combat skills involve taking photos. Isn't that cool? ไม่เห็นรู้ว่ากี่ดาวนะ What a lively เป็นตัวคนที่ character. มี Her ชื่อ combat ว่า moves, like I was saying, she's moving around. They're super dynamic. It seems like Yes. she's always on the move. จริงก็เหมาะกันนะ เพราะว่าดาราก็มากับกล้องถ่ายรูปอยู่แล้วเนี่ย Charlotte is เอ an อเนาะ expert เขา at ก็เข้าใจ applying ท skills and talents that she's developed as a ำความสามารถ reporter ที่ to สะสมมาใน other ฐานะ areas of ข่าว her life, and that ประยุกต์ใช้ includes กับการต่อ combat. สู้ With her trusty companion, Monsieur Verite, she captures enemies from all เล่นกับ angles, ฟูริน่าได้ไหมเนี่ย unleashing attacks while discovering and exposing their weaknesses. Yes. Honestly, I would expect nothing less from one of Fontaine's most famous reporters. ยังตะลึงกับเนื้อเรื่องไม่หายใน Cameras หัว could อยู่ do that though. I didn't know you could use them as a weapon. The Same. more you know, I guess. Okay, here's some cool stuff. Charlotte's elemental skill applies snappy silhouette to opponents caught within the viewfinder of her camera. During this effect's duration, marked opponents will intermittently take damage. Holding Charlotte's elemental skill strengthens these effects and applies focused impression to opponents instead. Now her elemental burst creates a news flash field that continuously restores HP to party members within its range. Monsieur Verite, he's also going to join in and intermittently attack opponents during the duration of the ability. As an experienced reporter, Charlotte is an จะใช้ expert วิธีรับ at มือที่ adapting ต่าง her กันไป methods to เพื่อเหมาะ match ส the มกับ needs เป้า of หมาย the ที่ต่าง target. กัน When paired with Fontaine characters, Charlotte receives a healing bonus. When โอ้ paired นัก with กันรักษาเหรอ non-Fontaine characters, she receives a cryo damage bonus. Now that is not all. There is เพียงเท่า more. นี้ในช่วงกิจกรรม During พิเศษ the 42 4.2 special event, travelers can complete a เมื่อเดิน quest ทาง to receive a สำเร็จ special gadget เควส called ยังได้รับไอเทมขนาดเล็กที่เรียกว่า Zoom ซูม When Charlotte activates the zoom lens, it will trigger her ซูม passive เลนให้เกิดเอ talent ฟเฟกต์ called First Person Person Shutter ของ Oh ความ my สามารถติด gosh. ตัว When you hold her elemental เมื่อสกิล skill, ถ้า the ค้างไว้จะ gadget ทำให้ will ชาร์ลอต cause you เข้า to สู่โหม enter ดถ่าย photo ภาพ mode instead. That is so cool. Yup. That is super rad, and you know, I have a feeling some เดี๋ยวนะ super Third pictures Person are อย่างเงี้ย We are going to provide more โอ information เค about the zoom lens and how to use it ต้องคือ during the event. น่าจะทำไม่ได้นะ ถ้าเข้าไปใกล้ตัวละครอะ So, แล้วน่าจะ Luna ล่องหน and หายไปอยู่ Charlotte นะ will both be featured in โอเค version 4 ดาว 4.2 event wishes. Ooh. In the first half of version 4.2, we'll have event wishes โอ้กับ showcasing Farina and Baiju. During this time, Charlotte will also receive a huge เย้ drop ตอนทุ rate ลีน่าเราก็ได้ boost. เชอร์ลอตด้วย Huge boost. โอ้แต่ว่าผมมีกดน้อยอะบ้า A เอ้ new ย 5-star sword, Splendor of Tranquil Waters, will be featured in the Oh. weapon event banner. And, Huge sword. หนาเดิมใหญ่เบิ้ม and in Big the sword. second half of version 4.2, ข้าง we'll หลัง have เป็น reruns for Sino ไซโนกับ and อายาโตะ Ayato. Okay, let's take a look at what other อายาโตะ information ผู้ we ที่ can ซิง learn from ซิง Farina's ซิง experience. ซิงสบาราชีเนี่ย Looks like she's ยังหลอนจากเรื่องนี้อยู่ investigating. ดูเหมือนว่าเธอกำลังสืบสวนอะไรบางอย่าง Oh, there's even a report attached. Tell us what it says. Okay, I will. It says strange rumblings have been heard in the น่าจะ depths เป็น of อันเนี้ยน่าจะเอาไว้ Fontaine's ฟาร์ม water. ให้กับฟูริน่าปะ Dun dun dun. Oh, it's here already? โอ้เห็นเหรอ Look at that. โอ้ Well, well, โอ้โห well. ตานี้วางของ It จริง looks like it's in a sea of แล้วใหญ่ pink and blue มาก stars. That's so pretty. Oh, I remember this well. I recognize this well. Wait, yeah. Isn't this the whale that the traveler saw in Child's vision at the end of the version 4.1 Archon quest? Yep, it's the same อ๋อ มัน one. คือวานนั้นด้วยเหรอ After ravaging its way through the primordial sea, this นี่ ใน otherworldly ที่สุดสิ่ง creature มีชีวิต has ขนาดใหญ่ at ตัวนี้ long ก็จะรู้ last ผลึก broken และ the มาถึง seal ฟอง and เทนจนได้ descended upon Fontaine. Ooh, Oh. it's real big. ยังใหญ่เลย It feels like it might even burst right through the screen. Oh, I hope not. I get this feeling that Divalet this is ช่วย the ด้วย type of opponent that we can just brute ต้องให้ Divalet force our ช่วย way อะ through, you know? Exactly. In มั the น first phase, ร่าง it ใหญ่ will โต use อะ its โจมตีถ้าเดินทางใน gigantic ทิศทาง size to ต่างๆ target เป็น the วงก traveler ว้าง with เลย massive AoE attacks from all directions. Dodging is จะต้องหลบให้ทัน definitely ด้วย your นะ friend with this one. Oh boy. นอกจากจะแถบ Okay, HP ของ okay, บอสแล้วยัง okay. มีแถบความ So คืบหน้า there อีกด้วย also seems to be sort of a สวยละ progress bar next to the boss's HP bar. What's that for? แถ Okay, บนั้นมันคืออะไร since we เอา can't ชนะ outfight it, ด้วยกำ we'll ลังไม่ have ได้ to เราก็ต้องใช้สติ outsmart ปัญ it ญา instead. The creature just freed สิ่งมี itself ชีวิต from ตัวใหญ่นี้ captivity เพิ่งหลุด and มา is จากการถู brimming ก with จอง anger. จำและเต็มไปด้วยความโกรธ So if you can find a หาก way ต้อ to งการ capitalize on สามารถ that ใช้วิ anger, ธีประโยชน์จากความโกรธ perhaps นั่น you'll บางที also ผมอาจจะ find its หาจุดอ่อนของ weaknesses. บางอย่างของมันได้ Oh, okay. Wait. เดี๋ยวนะ Is ถูกกิน somebody being งั้นเหรอ Is it? Is it even จะเป็นอะไรจริง possible ๆ to งั้นเหรอ survive something like that? what I guess ตอนนี้เรา here โด it น is. กินนะ Ooh.
This is an entirely เหมือนว่า different ถูกเตรียม space พอร์ตไปยัง it พื้น looks ที่ like. ต่างๆ And ไว้จากเดิ there's ม a new ตู enemy ใหม่ here ปรากฏตัวขึ้น with นะ a แถม massive ยัง sword. ถือขนาดดาบขนาดใหญ่ Oh, these summoned creatures also สิ่ง look ชีวิตที่ถูกเรียกว่าออกมาเนี่ยดู I คุ้น wonder ตา what the deal is ฉัน with อยาก all รู้ of ถ้า this. ทั้งหมดนี้มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ Perhaps defeating บาง this ทีอาจจะเอาชนะ mysterious ศัตรู enemy ปริศนา within พื้น this ที่นี่อาจ space จะเป็น will กุญ be แจ the สำ key คัญ to ในการช defeating นะ the วาน whale. ตัวนี้ก็ได้ Travelers will need to ซึ่งนัก experiment เดินทาง for จะต้องทดลอง themselves. ด้วยตัวเองนะจ๊ะ Yeah. ใช่ All truths เดี๋ยวมันสปอยล์เรื่องไง will be เกี่ยวเนื้อเรื่อง revealed ความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผยในเวอร์ชัน 4.2 ตัวอะไรวะ Oh man, Thứ this đạp boss dày à? looks really tough. What happens if we, for some reason, can't defeat it? Ooh. Okay, this ก็มี update การปรับปรุง actually ที่ช่วยให้ helps with ทุก that คน problem. ได้พอดี Starting from 4.2, an ตัว option เลือกลด will ระดับ appear ความ on the ยากของบอส challenge failed screen จะปรากฏ to หน้า lower ตา the difficulty หากนัก of เดิ the นทาง boss if travelers are struggling to ประสบ defeat ปัญหา them during a ไม่ main สำเร็จ quest. เล่นเควสเนื้อเรื่องหนัก Hopefully, this provides หวังว่าสิ่งนี้ a ช่วย smoother มอบประสบ gaming การณ์การเล่น experience กับ for เกมที่น่า travelers เพลิ to นยิ่งขึ้น enjoy. อ๋อลดระดับได้ Love that. Now we don't need to worry about getting stuck while trying to advance ก็คือเล่นเนื้อเรื่องไม่ผ่าน เพราะว่าบอสยากเกินไป อันนี้ก็เคยเป็นกับ Hey, that was a lot เกม of คง information. คาย wasn't ตา it? เดียวนี่แหละ Can we take a short little เรา break พัก while เบรก we กัน have สัก a หน่อย look ไหม at the ให้ทุก second คนดูรหัส redemption แรก code, maybe? ก็รับชุดที่ 2 Oh นะ yeah. Let's do it. โอเคโอ้ดูว่าจะมีภาพ โอ้แค่ภาพตอนเธอร้องไห้ผมก็เจ็บปวดแทนละแล้วเสียงภาคแล้วคนนั้นคือใครกันแน่นะเทพน้ำองค์กรเหรอที่เชื่อมโยงได้คือมีเทพน้ำองค์กรแล้วไม่ใช่แบบเป็นภาพ 2D ด้วยเป็นเหมือนโมเดลมาเลยอะ 3D อะชัดๆ PE JMUS NGQP 2โอเคน่าจะตรงนะโอเคขอไม่เดาอะไรเยอะแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไงผมก็ชอบไปลุยแบบตรงๆไปเลยนะให้เฉลยยังไงก็อย่างที่นั่นแหละนักพากย์เขาบอก Hello, travelers. Welcome back to the version 4.2 special program. Hello. Hello, Yay. hello. Yay! So, we've introduced new characters, new plot lines, บอส and ตัวใหม่ a กัน new แล้ว boss. But โอเค I hope you're แต่ still หวังว่า eager ทุก for คนยังติ new ดตามเนื้อ content, หา travelers, ใหม่ๆต่อ because ไปนะ there's still เพราะว่ายัง more มีเนื้อ to หาอื่น come. อีกที่รอ Let's คุณอ take ยู่ a look at what ต่อไป other เราจะมาดู information ข้อ we มูล can ที่เรา learn จะ from ดู Farina's จากตารางของ itinerary. ฟูริน่ากันดีกว่า Okay, โอ aside เคนอก from เหนือจากการสืบ investigating สวนเรื่องวิกฤต crises, แล้ว it seems like our ดูเหมือนว่า Hydra เด็กน้ำของ Archon เราจะ also ไปเที่ยว goes ชม on สถานที่ต่าง occasional ๆในฟอนเทนเป็น excursions ครั้งค throughout ราว Fontaine. Who knew she did all this work อาจ behind จะ the รู้ว่าเธอ scenes? แอบทำงานทั้งหมดที่อยู่เบื้องหลังไม่รู้ Well, you know, นิว maybe เอเรีย she's บาง just ทีเธออาจ using จะ it ใช้ as an เป็นข้อ excuse อ้าง to เพื่อ scout ตาม out หา a สถาน place ที่ for สำหรับ one งาน of เลี้ยง her น้ำฉ่ำ tea เธอก็ได้ parties. Oh. Farina and excuse. Farina กับข้ออ้างก็ถือเป็นจำนวนดี Hey, it seems like the place แต่ผมดู Farina เหมือน has ว่าส chosen ถานที่ที่ this ฟูริน่าเลือก time จะเป็นครั้งนี้จะมีทิวทัศน์แปลกๆเยอะเลยนะเนี่ย Oh yeah, it ก็บอกว่า looks ฟูริน่า like จะอยู่ Farina ที่ is in Aranea's ทางฝั่งตะวันออก forest ของ on โพ the east เท side of Fontaine. พื้นที่เพิ่มเหรอ And that's ซึ่งอยู่ด้านหลัง right ของโรง behind อุป the กรณ์พอ opera ดี house. What a cool place. ผมยังสำรวจไม่หมดเลย It does kind of look like it could be hiding เอาจริง some ไม่ต้องสำรวจหมดหรอก secrets. เขาเรียกว่ายังเปิ Definitely ด wouldn't be a video game if คือ there ยัง weren't เก็บบ่มสมบัติ secrets. Oh, yeah. Things are definitely not what they seem here. คือยังแก้ปริศนาไม่ครบ Strange ทั้ง things อะไร have หลาย been ข้อมา happening with the water veins around Loch Urania. As you can see, a strong windstorm has gathered around the vortex กระแส rising from น้ำ the แร middle ง of the พัด lake. ขึ้น It's almost like it's preventing certain things from getting closer and forcibly pushing other things เนื้อเรื่องหลัก away. เรามาตรงนี้ไหมเนี่ย And take a look at this, the foggy forest. ไม่น่ามานะ That fog is really thick. Yeah. That's why they call it the foggy forest path. And what about this area? The weeping willow of the lake. Ooh, it looks all My. withered and And spooky. the water doesn't look quite right. Like it's cloudy เหมือน or กับมันขุ่น something. Do you see that? Yeah. Exactly. It seems like Farina ดู also ได้ว่ามี realized บางอย่างผิด something ป was กติ off. It looks like she headed underwater to investigate. And what did she find? A number of contaminated bacterial mats. Uh-oh. Speaking of, เรีย there ก are ว่าไปใต้ always น้ำของ new things ฟอ to ร์เทนมัก discover จะมีสิ่ง beneath ใหม่ Fontaine's ๆให้คนพบ waters. ตลอดเลย In นะ this update, we'll encounter ใน a การ new อัปเดต type ครั้ง of นี้เรา Fontaine จะได้พบกับ aberrant, the xenochromatic ball octopus. Ooh. Travelers can borrow its นัก abilities เดิน to ทางสามารถ cleanse หยิบ away ความ the สามารถของมันเพื่อ contamination ทำให้ clots กลุ่ and มก้อนมลพิษ contamination และ cores from the แกน bacterial มล mats. พิษหนึ่งก้อน Pretty จุด cool. In addition, with the help of a special เพ device, ราะว่าเราเดี๋ยวไปลอง travelers จ will ริง be ๆแล้ว able กัน to อันนี้ use ก็ this จะบอก creature's คร่าวๆไว้ abilities on เพื่อ the เตรียม surface พร้อม as แล้วกัน ดู well. เป็น They may be the ค key ร่าว to solving certain puzzles or เพราะยังไง perhaps even ก็ลืมอยู่ powering ดีครับ certain objects. But we'll leave อันนี้ that ดู for เป็น you ภาพ to รวมไป discover. Ooh.
To learn more about the story behind the new Arrhenius Forest region, be คือ sure ว่า to คือ check เขา out the ต้องอัป version เดตอยู่แล้วนะ 4.2 เขาก็เลยต้อง quest พูดเรื่อง called นี้ The Wild Fairy of Arrhenius. I'll give you a hint. จะใบ้ให้แล้วกัน จะมีเรื่องราวของเหล่าเมลูซีน Melusines? Really? Oh. Oh, then it would certainly be a world quest that you เควสโลก won't นะ want เควส to โลก skip. To the south of Arrhenius เควส Forest, โลกที่ไม่อยาก you'll ส find คริปต์ the Mort. แปลว่าลูมีปกติสคริปต์อะ A singular tower stands tall above an island in the middle of the sea. Perhaps it's also guarding นัก some พากย์ unspeakable เขาไม่ได้ secret. เวลาขนาดนั้นกว่าเราอีกเนาะเขาต้องไปพากย์งาน Actually, it looks like หรือ that's ว่า the นั่นก็ very คือ next จุด stop แวะ on Farina's itinerary. So let's go check it out. Okay, I bet a bunch ฉัน of พนันได้เลยว่านักเดิ travelers นทางหลายคน noticed สังเกต this เห็นว่าหอ tower คอยเนี้ย since ตั้ง they've arrived in แต่พวก Fontaine. เขามาถึง I'm พอ so เทนแล้ว excited that we ใน finally ที่สุด get เรา to ก็ไป check it สำรวจได้ out. สักที Yes, เย้ same. Yeah, in version 4.2, โอ้ยต้าบอกว่าจะเป็นสถานที่สำคัญของเควสชุดการตามหามาสาหร่ายทะเล Algae Sea. I know. And คือ after ผมไม่เห็น unlocking เลยด้วย more ซ้ำแหละ แต่ผม seals ไม่ได้ along its perimeter, ไม่ได้อยู่ the ฝั่งไหนสัก tower ฝั่ง and its long ไม่ได้สังเกตอะ buried secrets will be unveiled to us. Oh, amazing! Okay, it would feel great to finally demystify all the secrets churning under the seemingly calm waters. Yes, I want answers. I Same. also we all want answers. อยากไขปริศนา I also heard this แต่ quest ไม่มีเวลา has ใช่ไหม something to do with the primordial sea. It seems like there's ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องราวที่เก่าแก่และสำคัญมากอยู่เบื้องหลัง story behind it all. That is very right. New stories are always unfolding in Fontaine, whether above water or below. And this is not limited to the two new regions in this update. The prophesied earthquake woke up new life forms in บริเวณ other ใกล้เคียง places กับจุดที่ where ชะตา destinies พัน intersect. ผู้ Oh, พันผูก destinies! Destinies! In certain Destiny. underwater cave, a new life form is waking up. It has greater and more diverse powers of transformation while in combat. การแปลงร่างที่หลาก So หลาย don't ยิ่ง let ขึ้น your ดังนั้น guard ท่าน down, ทั้งหลายต้องระวัง travelers. กันให้ดี Yes. And some places still seem to tell the stories of events long past, no matter how long they've been abandoned. So in this โอ้ update, ผมต้องเจอศึกหนัก travelers อีกแล้วเนี่ย can also look forward to the climax of the Narcissan Croix ตัวเนี่ย adventure เป็น quest ไม่ได้อยู่ใน line เคว that ส was หลักเราลด introduced ระดับ over the ไม่ได้ last นะครับ two ขึ้นอยู่กับ versions. โลกของเราด้วย And เป็น there might even be an ระดับโลกของเรา unexpected เนาะ surprise waiting at the end. น่าเข้าไปน่าเอาจริง Surprise! I can't wait to Surprise see เหรอ what it is. Same. Alright, there's a lot to discover in the new areas of the map. But What? Farina's ที่ไหนอีกเนี่ย itinerary doesn't stop there. Oh wait, it อยู่ looks นะ like ถึงบอกว่า she's เธอวางแผน arranged ใช้ to เวลา spend ร่วมกับ some ชาว time เมือง with ข her องเธอ subjects. ด้วยอ่ะ Farina is pretty ความ personable. จริงแล้วฟูริน่า Who's to ค่อนข้าง say? เป็นมิตร She ใคร might จะไป even รู้ make an พอดี appearance อา at จ the จะได้พบ events เธอ taking ตาม place กิจ in กรรมต่างๆ Fontaine. ของพอเทนก็ได้ Speaking of, พูดตรงนี้แล้วเราไปต่อ let's move on to the กันที่ event. กิจกรรมกันเลย Whoop, whoop. Alright, Hùng the hùng. Fontaine Fishing Association has recently posted a commission Ôi. to investigate the Ồ. rumors of water imps near Arrhenius Island. Ooh, another investigation. I know. Oh, and ดูเหมือน Fremine ว่าจะ seems เกี่ยว to กับ be involved. That little clockwork Feminist ด้วย penguin next to him must be one of his other companions. เพนกวิน But ไขลานน่าเป็นเพื่อน doesn't เขา look อ่ะ like pair. Actually, its name is Thelxie. The name comes from a What? Fontanian Mấy fairy chữ tale của that bao giờ? describes a terrifying creature that lives underwater. Adults would use the ผู้ใหญ่มัก story จะ to ใช้นิ keep ทานเรื่อง children นี้เพื่อ away เตือน from the เด็กๆ ให้ shore. อยู่ห่างจากชาย As ฝั่ง the story ซึ่ง goes, ก็คือเด็กๆไม่ควร children ไป who เล่น play ใกล้ by the น้ำคน water เดียว ไม่อย่างนั้น are จะ food ถูก for Thelxie to devour. เจ้าเพนกวินจับกิน Yeah, for real. Well, มีนิทาน children ของ must เขา be นะครับ pretty afraid of that creature. I Thậm know, chí- right? It does seem a little unusual for Fremine to give this little penguin a name like ทำไม that. ชื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ย There must be some other reason. Wait, เดี๋ยว hey, กิจกรรม does นี้ this เกี่ยวข้อง event กับเพน also กวิน have ไข something ลาน to ด้วยห do รือเปล่า with this clockwork penguin? Absolutely. แน่นอนใน In เก this มนี้เรา event, ช่วย we'll be ให้ helping เฟรมิเนต Fremine ปรับปรุง make เจ้า some เพนกวิน improvements ไข to ลาน this ตัวนี้ให้ little ดีขึ้น clockwork penguin. There will be a total โดย of กิจกรรม 3 จะมี main ทั้งหมด stages 3 to ที the มสำหรับ event. ทีมแรก As นั้น for the first stage, we'll repair the ก็ penguin เรา by จะซ่อม fixing เพน its กวิน โดย circuits การ and แก้ไขวงจร reconnecting แล้ว the ก็เชื่อมต่อ motherboard. กับ In return, Main the board. little guy will help แล้ว us ก็ out on our journey. เจ้าเพนกวินน้อยก็จะช่วย I เรา love that. As our journey progresses, we'll collect Oh, colorful yo, shells, chop, chop, corals, chop. and other items which can be used to outfit our little friend with มินิ weapons. เก and ม equipment. มัม Which brings us to the second stage of the event, using an ทีมที่ echoing สองนะครับ compass คือ to search underwater and ตามหา find วัตถุดิบ the ที่ items จำเป็น that สำ we หรับ need for the เจ้าเพน penguin. กวิน And, you know, what ถ้าเราเจออุปสรรค happens if we ในระหว่างทางของเราล่ะ speed bumps on our adventure? You know, like อย่าง monsters, เช่นมอนสเตอร์หรือปริศนาอะไรพวกนั้น all that jazz. Well, it seems like the perfect ก็นั่นก็เป็นโอ opportunity กาส for our ที่ little คู่หูเพ penguin นกวิน buddy ตัว to น้อยของ shine. เราจะได้ออกลง Exactly. In the third stage of the event, the clockwork penguin will help us defeat monsters lurking around a specific domain and obtain any treasures that they may be guarding.
Of course, the Clockwork Penguin will provide different buffs in each battle to help นาฮิดะ travelers emerge เดี๋ยวนะเล่นทีม victorious. เดียวกับที่เราเล่นมาเนี่ยอ๋อ Now, ไม่ as ใช่ for the story มีอะไร behind these battles, travelers will Team just have to Lao find in- out for themselves. Let's see. After helping the penguin, the next item on the itinerary แต่ก็คือคล้ายๆกันแหละ is... Oh, the cute little fungi are back. Cool. ซิง Hania, a friend ซิง we met in Sumeru, has arrived in Zubarashi. Fontaine to promote Little Fungi's คนที่เรารู้จัก fantastic กันจะ fiesta. ไม่รู้จะมาโปรโมท And speaking of fun, จำไม่ได้นะอันนี้ไอ้ผมไม่ได้เล่น I think I recognize some familiar faces. Bongo ฟู Head, ริน่า it's เพื่อน time to เพื่อนดาราของเรานะครับ เราจะต้องเล่นอยู่ดี Yay! Travelers may notice some differences in this update's fungi event. Aside from taking place in โอ้ Fontaine, ดึกๆแล้วนะ ผม the จะ gameplay has หาวนอน also นิดนึง been นะ ขอโทษเลย optimized. โอเค Previously, ตอน we นี้คือ led 4 the ทุ่ม little อะ fungi in battle against 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม mechanici. ละ This time, we'll have the opportunity to challenge a whole host of Time powerful on. monsters. Awesome. Travelers will be able to command a variety of fungi, adjusting their movement to target different enemies. And don't forget to use marvelous gels to instruct the little fungi to unleash powerful skills. Yeah! Travelers will hopefully enjoy playing with the fungi more ลด than น้อยมาก ever. ยิ่งขึ้น Here's hoping. แล้วเราก็มีข้อความที่ Actually, I เพื่อน have ๆ a little ข้างห note น้า for you เรา to ฝาก pass มาด้ว along ย from our developer friends. It's the note someone holding. Well, they hope to make the little fungi and some other events permanent so travelers can play at any เมื่อ time. กี้ว่าอะไรนะ The team ทำไมนิว feels เล that ต the current ว้า design doesn't adequately sustain long-term gameplay. So, they're going to continue ดังนั้นพวกเราก็จะ iterating, ทำการปรับให้เหมาะ optimizing, สม and ทั้ง improving this event และสร้างสรรค์ while สิ่ง also ใหม่ working hard ๆแต่ to เดียวกันก็ develop ทำงานอย่างหนัก interesting เพื่อพัฒนา content เนื้อ that หา is ที่จะ relevant เกี่ยวข้อง to กับ the overall game. เกมด้วยโดย Thanks, รวม devs. Yeah, Yeah, thanks. All right. มีถึงเกมเนี้ยนะ Let's take a look at what เกม else Farina's ที่เราจะกำลังเล่นกิจ itinerary กรรม has นี้ in store. Oh, it's the Graph บันทึก Adversarial การทดลองแบบร่าง Technology คู่สี Experiment Log. I'm more than ready What? to fight some ฉันพร้อมกับ adversaries. จะสู้กับคู่ต่อสู้พวกนี้ I wish I could, but it doesn't actually involve fighting. A researcher obsessed with graph ฟิตกับ adversarial ฟูริน่า technology has made great contributions to the study of เอาไว้เล่นด้วยกัน counter ได้ละ criminal งาน image นี้ recognition. หรือเปล่า She believes that her research can help her achieve great success. But her scholarly responsibilities check make it ว่า difficult ฟูริ for น่า her to collect the field samples that she needs. I'm guessing this is where the traveler ฉันเดาว่าถึงเวลาที่นักเดินทาง Okay, จะต้อง you're ออก not ตัวอีก wrong. นะ But Pauline's request is actually pretty reasonable. To receive rewards, simply submit photographs of 5 different sample types that match the characteristic ครับ that's เนี่ย given on each day. Sounds simple enough. You can also exchange these samples with your friends. You might be able to find useful references for the samples that กิ you จ need กรรม to แลกของ collect แบบ in นี้เหร the อ Adventure Archive. At the end of the quest, ยังไง travelers will receive a special gift from Pauline. Ooh. อ๋อ That's คนนี้ right. It's the zoom lens we mentioned during Charlotte's Zoom character lens. introduction. Oh, how fun. To use it, just equip the camera and activate the zoom lens in your inventory. The zoom lens can be attached to all ซู cameras มเลน obtained สามารถ in ใช้ the กับ game กล้อง up to this ถ่ายรูป point. ทุกตัวในที่ When ได้รับ equipped จาก with other เกม characters, the zoom lens ไม่ won't ใช่ be ตัว able ละ to ค be ร used ถ่าย in รูป combat. จะไม่สามารถ But if you switch to Charlotte and hold your elemental skill, you'll be able to snap คุณ pics สามารถ with ถ่าย zoom ภาพ lens ซูมเลน even ได้ระห while ว่างต่อสู้ fighting. ระหว่างต่อสู้ Even use it in domains. Ooh. Double wow. อ๋อใช้ในดันเจี้ยน Oh ได้ my ด้วย gosh, ปกติ that's ดันเจี้ยนถ่ายรูป awesome. ไม่ได้นะครับ And I bet travelers will be able to capture Ooh. some amazing moments in co-op mode too. And even if you miss the chance to แล้ว participate ใช้ระหว่าง in ต่อ the สู้ event, ปกติต่อ there's สู้มัน no กด need to worry. กดถ่ายรูปไม่ Travelers ได้ will นะครับ still be able แม้ว่า to อยู่ดัน obtain เจี้ยนห the รือไม่ zoom อยู่ก็ lens ตาม after the event ends. Sweet. เพราะว่ามันต้องกด ENC ใช่ไหมล่ะ It seems like Farina has also learned of the เออ existence of a domain shrouded in mist. อ๋ออันนี้โอเคอันนี้สนุกอยู่ ใช่ไหมเนี่ย Travelers ใช่ที่ผ who มคิด master the ley line features and put together the strongest party ให้ทดสอบตัว will ละ be คร able ป่ะ to easily beat their เอ opponents. อ Now, less ใช่ไหม experienced ที่เขาเตรียม travelers มา like ป่ะ myself don't need to worry either. ผมชอบเพราะ Using ไม่ได้ trial คิดอะไรเยอะ characters ไง and taking ก็คือ advantage of the buffs ไม่ต้องเอา brought ตัว about เรา by the ley line are เพราะบาง also ที great ways to come ไม่ out มี on ตัวละ top. คร That's เลย right. มากอะ And มี travelers แค่ who นิด are เดียว more มอง confident ไป in เล่น their ไม่ได้ด้วย combat skills can choose to jump straight to the อันเนี้ยเขาจะ final มีให้เลย challenge. มั้ง Also, the ley line overflow event Yay! will return at the end of version 4.2. เพื่อดารา Now นั่ง might be แล้ว the ฟู perfect ฟู time ดี to น่า start มา building your ก่อนเลยนะ parties. Hopefully, you're all excited for the fabulous events that version 4.2 has in store. But there are still ถ้าผม more กดฟูดีน่าตาม surprises เบียว to ก็ไม่ได้ด้วย share. Yay! Oh, I let's get into know. them. Well, before we get into them, let's What? take a quick break to have a look at the final redemption code for today. See you in a bit. Okay. ตัวฮิวเลต
ลงอย่างเศร้าเพลงนาฮิดะใช่ไหมไม่ใช่ฮะJNE JNK 96อย่างกับตัวละครจากคงไคนะครับเมื่อกี้แต่คือไม่ได้มาจากคงไคนะจะอยู่ในเกมอยู่คงไค3เรียบร้อยจ้าWelcome back, travelers! Okay, I just took a look at Lady Farina's itinerary, and it seems we've จะบอกว่าเรา actually จะมาถึง reached จุด the สุดท้ายแล้ว end. ว่า อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับฟูเรียน So we've submitted มา our แบบ appointment request to Sir ทำรายการ and นะครับ Almiran. เพื่อ While นะ we're waiting to hear back, let's see what system optimizations we have for the upcoming version. Let's get into it. Okay. So first up อย่างแรก is คือ the ฟี quick เจอร์ challenge ท้า feature ทาย for ด่วน weekly สำหรับบอส bosses. ประจำสัป New ดาห์ players or players who ผู้ prefer เล่น to ใหม่ spend ผู้ their เล่น time ที่ต้องการใช้ exploring เวลา may กับ have การ yet to สำรวจอาจ unlock จะยังไม่ได้ certain ปลดล็อก weekly bosses. บอสประ And จำ it's สัปดาห์ข้าง difficult to ต้น raise new characters when you can't access the boss drops needed to ascend a certain character. Totally. True. In version 4.2, travelers who are at adventure rank 40 or above will have the option to quick challenge a weekly boss by navigating to the Trounce Domain section of the adventure handbook. All weekly bosses will be ซึ่งคุณสามาร available ถ to ท้าทายประ challenge จำสัปดาห์ทั้ง except หมดได้ย Storm กเว้น Terror and the ทอม Wolf ทู of เลอ the ร์แล้ว North. Nice. นี่ Yeah, ก็ไม่ต้องร now อ we เนื้อ don't เรื่อง have ให้ to จ wait บ to ก่อน advance ถึง the จะ story อัพ before we สกิ can ล level up a new ต่อ character's อ๋อ talents โอ and เค skills. Exactly. แน่นอนต่อไปเรา Also, จะแนะนำ we're introducing an update to upgrade Genius Invocation เก TCG. มอันนี้ In นะ version เกมการ์ด 4.2, 3 new character cards and 5 new action cards will be added. There will also be an accelerate duel feature, which will provide a smoother gaming experience. Pretty cool stuff. After the version 4.2 update, deck sharing codes will also be available. Use them to show off your strongest deck or take inspiration from other travelers. That's cool. โอ้ Awesome. And, you know, since the number of เฮ้ย card โอ้ดี combinations ดี just keeps โอเค increasing, the number ผม of decks บางทีผมลองจัด a แต่ player ก็ไม่ can รู้ save ว่ามัน has been ดี increased ไหม from อะไรเงี้ย 10 หรือว่าเป็น to สิ่ง 20. ที่ว่าผู้เล่น Doubled. ที่มันแบบมีประโยชน์กันไหมอะไรเงี้ย การ์ด In สามการ์ด addition, นี่ก็อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย both the maximum number of starting ถ้าเป็นอย่างนี้ slots เป็นตัวช่วย and ได้ the ดี number เล of ย slots unlocked at each player level upgrade have been increased from 2 to 4. Doubled again. Double The again. ว่า The ถ้าเราจะดู developers ของ have คนอื่น also ยังไง made วะเนี่ a ย number of optimizations to the Genius Invocation TCG interface. Heated Battle Mode and the Forge Realms Temper Endless Swarm will also return in version 4.2. Ooh, and in addition to the updates made to Genius Invocation TCG, returning travelers will enjoy ample login rewards and exploration guidance courtesy of the Genshin Impact project team. May those returning to Devat have a happy reunion. Aw, that's nice. Yeah. Plus, a new story key privilege has also been added so that returning travelers can enjoy หน้า new จอเลยใหม่ story นะเนี่ย quests and hangout events. Ooh, Amazing. โอ้กลัว Red notification พูด dots หน้า have กลายเป็น also been optimized. เสียงแกวนกวิน Notifications แล้ว that เนี่ย have already เสียงอะไร been กันเนี่ย cleared will no longer reappear when logging in on a different platform. Yo. Quest optimizations will also be available in version 4.2. The อ๋อหรือ first ว่าเธอ one เป็นคน pertains พากย์ to พวกตัว unlocking นั้นด้วย story เปล่า quests. Travelers will now ตอน get นี้ to น่าจะ choose สามารถเลือกได้ whether ว่า to จะรับ accept a story รับ quest เควสหรือ after ไม่ unlocking it. ไม่หลังจาก Whoa, ใช่ nice. ใช่อันนี้แหละ Hopefully, อันนี้แหละ travelers ที่ผม won't be เป็นอยู่เพราะ overwhelmed มัน by เควส some มันจะไปแบบ influx of ประช quests นกันไง anymore. แต่เราอาจจะปลดไว้ก่อน The แต่ว่ายัง update has ไม่รับ also made เควสอะ notifications about prerequisite quests D. even clearer, making it easier for players to proceed to certain content. That's awesome. อันนี้ก็ดี Okay, โอ้ great. Oh, and it seems like that's all we have for the latest version เพราะ update. คือ I อ่าน guess that คือก means ว่าจะ it's หา time ตา for the อย่างลาย Warplay เลย 2 อะก special ว่าจะหา program to เควส come ว่า to a อันนี้มัน close. เควสอันไหนขัดนะ I know. Well, there's so much exciting stuff happening, and Okay, I know personally, aside from all the โอเคอันนี้ช่วยได้เยอะเลย around the story and characters, ในการเล่นเนื้อเรื่องอะนะ personally very jazzed for the Fun Guy events. Yes, how can you not be? They keep on adding so much cool stuff to this game. For me, I ใช่ love the idea of the combat camera. ฉันชอบ But กล่องถ่ายรูป for me นะ and Monsieur งั้นมาสิ่งที่ฉัน Nervaleta, we are here for the ไปรูซีน scenes. ตามดิ Oh, เบเล well, ต this has been so Christine, much fun with both ตาม of you. เรื่อง I'm ครับ really ดิเบเลต grateful เขา we ต้อง could all be here today together.
And honestly, I'm just really glad that we're gonna get to see how all these mysteries unfold. And maybe บางที I don't ไม่รู้สิ know, บางที maybe มันอาจจะ it จบ will ลง have ด้วย a ดีใน nice เวอร์ชัน ending 4.2 in ก็ได้นะ 4.2. We'll have to see. But that's it ไม่ for the ไม่ version ผมคิดว่าไม่ดี 4.2 ดูจากคัสซีน program. Thank you so much, everybody, and see you all in หวัง game. ว่าจะจบมันด้วยดีไง Bye. แต่เหตุการณ์จริงๆไม่หวังอย่างนั้นไง แต่เทเลอร์ยัวอดิชิงบิสกอสเรดี้ฟูลิน่าหมายถึงโนเวมเบอร์อ๋อเป็นวันที่มาใช่ไหมครับตอนนี้ก็โอเคเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับตัดภาพมาที่ฮงไคสตาร์เดียวปกติว่าจะดูฮงไคสตาร์เดียวก่อนเพราะว่าฮงไคสตาร์เดียวน่าจะไม่ตื่นเต้นเท่านะเพราะว่าอันนี้มันเป็นตอนจบไงที่เราคาดไว้นะฮะดูยังไงครับเนี่ยสวยแล้วตอนนั้นเราดูไงชุมชนครับเนี่ยผมไม่ได้ผมติดตามเยอะเลยกดมันเยอะก็เลยพิมพ์หาคนข้างๆไม่ได้โอเคผมก็เริ่มง่วงแล้วด้วยนะตาเรียกเหมือนกิจกรรมอะไรสักอย่างนะครับไม่น่าใช่ในเรื่องหลักเลยเจอละอ้าวเดอ๋อเป็นรายการสดเดี๋ยวระหว่างรอผมไปห้องน้ำนะทุกคนเพลงนี้ดังด้วยเดี๋ยวผมลดเสียงไว้ก่อนเปิดซับไว้โอเคโอเคโอเคThis program is posted to you what โหชิลจริงอะเราอะ Who
The finest hand-picked, well-tied spring meets the chewiest brown sugar boba on the block, bursting with L-carnitine, flavor, and health. Immortal's Delight, the drink of diviners. ฮะ Newsflash. The IPC will soon be dispatching representatives to multiple worlds. The effort is part of a raft of new measures to encourage trade and strengthen friendship throughout the cosmos. The Genius Society's newest masterpiece, Simulated Universe World 8, is about to go live. Madam Herta has revealed that the project is about to enter the launch phase. For further details, don't forget to tune in to our program's follow-up reporting. Renowned songstress Robin has received an invitation to perform at ให้ไป Penacony's แสดงที่ Charmony เทศกาลดนตรี Festival. ประสานเสียงอ้าวเปลี่ยนช่องไม่ได้อีหยังครับเนี่ย ฮัลโหล Hello. My name is Hua. Recent days, the ช่วงนี้ Cienjo เราได้ขับ Wolfu ราย has การเซน reported โจ an เกิดเหตุการณ์ uptick เหนื in อธรรมชาติ supernatural activity. With evil โดยมี spirits ผู้ผี wreaking havoc วิญ across ญาณร้าย multiple locations, the Ten Lords Commission has แจ้งประ assured ชาชนว่ากำ citizens ลัง that it is ลงตรวจ thoroughly สอบเห investigating ตุการณ์ทั้ง all หมดอยู่นะฮะ incidents. This program will be ทางราย bringing การเรา you จะมา the อัปเดตเรื่อง latest ราวล่า as สุด the ให้ทุก story ท่านได้ทราบแน่นอน unfolds. For more details, สำหรับราย stay ละเอียดเพิ่ม tuned เติม for the โปรดรอติด upcoming ตาม Haunted Cienjo special ยินดี program. รับในเซียนโจ Beautiful creature. ที่มีชีวิตอันงด Bless งาม you for ขอบคุณที่เลือก choosing มา to dally ยัง here. อยู่ที่นี่ Allow me to ask you, ขออนุญาตสอบ as ถาม a fellow ในฐานะ entity สิ่ง of มี the ชีวิตร่วมจักร universe, วาล are you คุณรู้จักเทพีแห่งความงาม Sidrilla? เพิ่งได้ยินเมื่อกี้นี่แหละครับเขาคือ Another สภาวะผิดปกติได้บังเกิดขึ้นในจักรวาลอันเปล่งประกาย Since you do ในเมื่อ not คุณไม่รับ understand the รู้ถึง beauty, การมีอยู่ของ I ความ will งาม have to show บางที you ผมก็ต้อง in a ใช้วิธีการ way. ของอัศวินเพื่อแสดงให้เห็นสั้นแล้ว ผู้ใดครับเนี่ย Beauty ความงามคมอยู่ชั่วนิรันดร์ We made it. เราสำเร็จแล้วสวัสดีเพื่อนๆนี่คือสถานที่ที่น่ากลัวที่สุด ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไม่งั้นฉันคงจะเมื่อกี้เหมือนมีอะไรแวะผ่านมาของสาวผู้กลัวผี Yo, what's up? เกินยายนี่เกิดก็มานะ Here. Captain Hua, should we start the ghost talk now? Captain? You can just call me ท่านคุณเรียกว่าอะไรนะคะ Fate of humans means ผล nothing แพ้ชนะของมนุษย์ไม่มีความหมาย We play by our own set of rules. โอ้โหเอาอีกแล้วเหรอเขาโดนอีกแล้วเหรอเนี่ยทำไม คนที่โดนคือเราแต่อีกคนโอเคลืมจดท่านนายพลโดนอีกแล้วเหรอครับเนี่ยไม่พักผ่อนนะเราอะแต่คือตอนท่านนายพลก็บอกว่าสบายดีขึ้นแล้วนะเขาบอกในนั้นในแชทนะครับบอกว่าดีขึ้นนี่คือดีขึ้นนี่คือก็จะมาทำงานเลยอะนะ What ดูทุ่มเทมากครับนายพลเป็น R จดเรียบร้อย GB 9 B E 7 K 5 R Q น้องคนนี้มาเหรอไม่คิดว่าจะมานะคือไม่รู้ Darkness falls ความมืด across ปกคลุม the ส่วนลึก delve as ghost ลูกไฟ fires วิญญาณล่า dance เริงระบำในขณะที่นาฬิกา strikes 12. เที่ยงคืน Well, ไม่ว่าโลกของทุกท่านที่รับชม
จะมีกลางคืนกับกลางวันหรือไม่ อันดับแรกของเขากล่าวอรุณสวัสดิ์และยังเหมือนเดิมนะครับสิ่งลี้ลับในเซียนโชว์เจ้าเชื่อเรื่องผีบอคือวิธีอะไรกุ๊กกูคนเดิมนะครับเอาเบิร์ดสำหรับรายการพวกนี้เราได้เชิญแขกพิเศษมาทั้ง2 ท่านเขาได้นำทุกท่านได้รู้จักคู่ที่แปลกและอัศจรรย์ที่สุดในเซียนโชว์สวัสดีทุกคนฉันคืออัศวินเบสบอลแห่งกาแล็กซี่พอพูดถึงความแปลกและมหัศจรรย์แล้ว Hey guys, great knife in here. It's an honor to be a guest เป็น on เกียรติ the อย่างยิ่งที่ได้เป็นแขกในโปรแกรม 1.5 พิเศษ special โดย program. ชั่นแอมฉันหมายถึง I mean, Owlbirds รายการพิเศษ Haunted สิ่งลี้ลับ Xianzhou's เป็น special เซียนโช program. ว์ Huh? เอาเวิร์ด Owlbird, did you หัวเราะ unlock ส a กิน new ใหม่เหรอ skin? จะว่าอย่างนั้นก็ได้ Naturally. วิธีการอย่างผมที่มาถึงจุดนี้แล้วก็เป็นจะมีฝ่ายคอสตูมที่ยอดเยี่ยมกว่าใคร As our audience เพื่อน will be ผู้ชม well ทางบ้านของเราก็ aware, คง the รู้ดี เซียนโชว์เดินทางล่องไปทั่วทั้งจักรวาล and the universe ในจักรวาลก็เต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับไม่รู้ It should come as no มั surprise นคงไม่ใช่เรื่องน่า then, แปลกใจ but the อะไร law ที่หลวงปู่จะได้พบกับเจอเหตุการณ์สิ่งประหลาดเช่นกัน strange encounters. And speaking และ of เพื่อ strange, พูดถึงสิ่งประหลา the ด trailer we just ตัวอย่างที่พวกเราเพิ่ง witnessed รับ gave ชม us ไป a sneak peek เป็น into ลึกลั a บ place of วง mystery, evil, and สิ่ง ghost แฝงอยู่ด้วยพวกผีลูกไฟวิญญาณ Visceral Garden. I thought Fixtral Garden was เป็น just แค่ที่ถูก some สร้างทิ้ง old ร้าง abandoned place แห่ง on โล the ฟู Law ซะอีก Fu. นะเนี่ย Why is it suddenly ทำไม getting จู่ so ๆกลายเป็น much สิ่งที่สนใจ attention? ขึ้นได้ Allow me to explain. ผมจะเลยฟังแล้วกัน A while back, เมื่อไม่นานมาเนี่ย the เตาแห่งการสร้างสรรค์ furnace was shattered, and the heliobi trapped ที่ถูกขัง inside ไว้ were ด้านใน able จึ to ง escape. หนีออกมา Know where they went to รู้ไหม hide? ว่าพวกมันไปซ่อนตัวที่ไหน Yup. ใช่ Fixtral ก็อยู่ Garden. ที่ I สถานที่นั่นแหละ Wait, what's a heliobi? People ฮี say โร่บาย that the คือเขาว่ากันว่าฮีโร่บาย heliobi เกิดจากการสะสมของความพยาบาท They can possess people, อาฆาต deceive the senses, affect the soul, ส่งผลกระทบต่อวิญญาณ หรือยึด ขังร่าง คนที่ถูกสิงจะมีพฤติกรรมแปลกประหลาดจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ก็คือเป็นอะไรที่น่าหวาดผวา But the creation ก็คือ furnace โดน wasn't exactly สิงร่าง fragile. นั่นเอง How could it just break? ของเข้าแถวบ้านผมเรียกของเข้า Commission surveillance recorded a gray-haired แต่ผมเห็นบุคคลที่มีผมสีเทาในชุดสีเข้ม Gray hair, พบสี dark เทาผมชุดสี clothing. เข้ม Did they have a baseball เขาถือ bat? มาเบส Hey, บอลด้วย don't pin this on me. อย่ามาปัก The ปามกันสิ destruction of the creation ต้องเห็นการ furnace สร้าง was สรร a ค์เสีย direct หาย result อ่ะ of the Stellar เพราะผลกระทบโดยตรงจากภัยพิบัติเซโรอนต่างหากเราใช่ไหม Just บอก tell us more เรา about เกี่ยวกับ Fixtral Garden. Fixtral Garden มันเป็นสถานที่ที่มีพลังยิ้ม overflowing with ไหลเวียน yin เข้ม energy. ข้นมาก The garden itself is และในสวน littered ก็ with เต็มไปด้วย suppression หอคอย towers, ปราบปี stone ศาจ monoliths, and แท่นศิลาเล็บ ancient trees. It's แม็ก creepy enough ไม้ for a day. แม็ก When วัด the sun goes down, things get a เอาว่าตามที่ออเบิร์ตพูดนะครับ The garden is layered ส่วนแห่ง and นี้ก็มี deceptive, ผัง and it's ซับ easy ซ้อ to น lose ทิศ your ทาง bearings. Since the heliobi อาจจะหลงที่หลงทางได้ moved in, ง่าย it's probably the most dangerous นี่ place แหละเหมาะ on กับ the พวกผีเลย Lawful. Heliobi are experts when it comes to possession. ฮีโร่บายเชี่ยว Even ชาญใน the การ most experienced wraith wardens and Arumaton spectral envoys can become their victims. When you can't tell your คือแยก friend ไม่ออก from ว่า your เป็นมิตรหรือ enemy, ศัตรู things tend to ทุกอย่างก็ go คุณดำเนินไป south ในทางที่ fast. ย่ำแย่ If all that wasn't ถ้าทั้งหมด enough, ทั้งมวลไม่ they say แย่ that ไม่พอนะ Mara-stricken members of the Ten สมา Lords ชิกเทนลอร์ด Commission คอมมิชชั่นที่ถูกพันตักครอบงำอยู่ในสวนด้วย A word of advice? เขาแนะนำว่าตั้งสติ Keep อย่าประมาท your wits เชียว about you. Sounds like great ฟังดูเป็น streaming คอนเทนต์ใน material การ to ไลฟ์สตรีม me. ที่ดีเลย I bet I could become the อีกไม่นานฉันจะต้อง CNJ's ได้กลายเป็นสตรีมเมอร์ #1 หนึ่งของซีนโชว์แน่เลยรู้เรื่องสตรีมได้ไงกับเนี้ย To most people, Fixtral Garden Then is they- always a oh. strange and desolate place. แต่ก็นะเขาก็มีมือถือของเขานะ Got much attention. But ที่ไม่ now ค่อยได้ that รับข่าวลื stories อ are แต่ตอนนี้ beginning to มีข่าวลือ circulate, ไปต่างๆนานา the situation สถานการณ์ has ก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว changed. Recently, the ช่วงนี้เว็บ Cienjo's บอร์ดออนไลน์ online เซียนโจมี forums กระ have been กระ filling ทู้ up with จำพวก posts describing ช่วงนี้เว็บ supernatural ดูเรื่องเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ phenomena in Fixtral ใน Garden. ศาสตร์ประหลาดหักพัง Everything from เช่น self-playing พินโบราณเล่นเอง violins ได้ to the wailing จะไป cries ถึง of เสียงร้องไห้ vengeful โหยหวน ghosts. ของวิญญาณพยาบาท Surprisingly, แต่เราแฟนคลับ Cienjo ผู้รัก fans of เรื่อง the นี้เราก็ชอบพวกมัน supernatural มากเลย are loving every second. In my experience, จากประสบการณ์ของฉันแล้ว forums aren't เว็บบอร์ด exactly ไม่ใช่แหล่ง the most ข่าวที่น่าเชื่อถือหรอกนะ reliable
Who cares if ใคร some จะ of ส it's นเล่าจริงหรือ false? ปลอมอ่ะ This is a hype train นี่ I เป็นกลุ่ม can't ผู้ชม afford to เป้าหมาย miss. ที่ฉันพลาดไม่ได้ Trailblazer, อันนี้ก็กะจะไล่อย่างเดียวเลยพวกเบิร์ด wanna คิดว่าไง start a ghost จะ hunting ทำหน่วย squad with ล่า me? ท้าผีกับฉันไหมล่ะ Fire breathing, quiet Hey, band พ่น performances, ไฟร้องเพลงพื้นบ้าน handstands, balancing acts, spear การแสด deflection, ง sword juggling, and boulder แค่นี้ก็ยังไม่พออีกเหรอเนี่ย smashing. Not enough, huh? Now you're an expert ล่า in สุดจะไป ghost hunting. เป็นมือโปรท้าทายผีอีก Who said I ใคร was บอก an ว่าฉันน่ะโปร expert? เรื่องพวกนี้กัน I just have a lot ฉันก็ of แค่มีความสามารถพลิก transferable เพลง skills. เยอะก็ That's แค่นั้น all. นะ Well, you better hope so. หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น Speaking of แต่ดูจากคัสซีนเมื่อกี้ brand new โอเคก็เป็นอย่างที่เธอว่า เธอก็ไม่ได้ถนัดด้านนี้ Trailblaze นะ continuance, a Foxian tale of the การบุกเบิก hunted. ต่อไปตำนานจิ้งจอกลี้ลับ Squad will be โดยล่าท้าผี responsible for chasing ที่ down ได้จับ Heliobi, เราก็อ๋อ purging โอเค evil, resolving ตอนนี้ได้ชื่อ crises, หน่วยล่า and ท้า protecting ผี the Xianzhou. ตอนชื่อหน่วยล่าท้าผีโอเค Foxian ผมจะ tale ตั้ง of ชื่อ the hunted is divided into 5 chapters หน่วยล่า and ท้า starts ผีออกโรง with the ghost หน่วยล่าท้าผี hunting จะได้เผชิญหน้า squad กับอะไร facing ที่ an ไม่เคยพบเคย unusual เจอก็คือกลุ่ม danger ของ and เราเนี่ยแหละ ghastly referee. Once this chapter is หิน complete, หวาเฮี้ยน the ต่อไป story จะเป็นบท continues to แฟด unfold คนละ with ฝา twins, จุดสังเกต precipitate, sword essence, แก่น and แท้แห่ง Foxian ดาบและ dream. ความฝันของจิ้งจอก 5 chapters, huh? 5 บทสินะ We'll be topping พวกเราจะได้ Xianzhou ขึ้น internet ท็อป searches เซิร์ช in ใน no โลกออนไลน์ของ time. เซียนโจแน่นอน See? เห็นไหมล่ะเชื่อว่าเราเชียวว่าเราเห็นตรงกัน In addition to Trailblaze นอกจากการบุกเบิกจากต่อเนื่อง continuance, and together with บุ Miss กเบิก Gwen Knifin, Trailblazers will also be facing ก้านดัน fictional garden dangers and ทั้งในตำนานพิศวงโดฟูและภารกิจของหน่วยล่าท้าผีก็คือมี5 อีพิ ghost โซดเหรอ hunting squad 5 ตอนนะ ในกิจกรรม Oh, and เกือบลืมไปเลย I almost forgot to mention ลืมอะไร during the ghost hunting squad ก็นะระหว่างที่หน่วยล่าท้าผีสำรวจในพลวังพังเบิกสามารถช่วยดูแลบัญชีโซเชียลได้ บนโซเชียลแคมนะก็ทุกเป็นวิธีสร้างหมู่ชาวเน็ตก็และแฟนคลับลี้ลับเหมือนกันนะ ฉันรอไม่ไหวพวกเราต้องกลายเป็นผู้พูดถึงในเซียนโชว์แน่นอนโลกออนไลน์ จริงๆนะนี่เป็นคอนเทนต์ที่นานปีจะมีหนน่ะต้องทุ่มเทสุดแรงเลยนะ I'm talking daily updates, community ไม่ว่าจะเป็นการ engagement, all that good stuff. ส่วนร่วมกับผู้ชม Once you get enough momentum, that fan base จำทางได้และ grows ฐานแฟนคลับ itself. ก็เพิ่มขึ้นด้วย Social media ที่ผม stardom กลายเป็น is VTuber finally on the เนี่ย horizon. ยูทูบเบอร์ แอมคือว่า There's always room for ทางองค์กร creative ยินดีต้อนรับ talents บุ at คลากรที่มีความ BM. สร้างสรรค์อย่างพวกคุณนะครับ ผมไม่ได้โม้นะ แต่ผมเคยแนะนำคนดังเข้าองค์กรมาไม่น้อยเลย The Albert stamp of ขอให้เชื่อถือได้ approval ออเบิร์ goes ใน a เรื่องการแนะนำคนเข้าองค์กรได้เลย Thanks, Albert. I'm afraid I'm too แต่ตอนนี้ฉันอยากพัฒนา invested in the ต่อยอด CN เซียนโชว์มากกว่านะ Good to know there's อันนี้ก็กะจะชวนเข้าองค์กรอย่างเดียวเลย I get it. ไม่ผมพอใจ Here's my card. นี่นามบัตรผมนะ ถ้าอยากร่วมงานอะไรก็ปิดบัตร Deal. นะ Now, Okay. where were we? ถึงไหนแล้วนะ Socials. อันนี้ก็กะจะชวนไม่ Increasing your account's popularity ไม่ไปสิ level อยู่ allows ที่ you นี่ to ก่อนสิ unlock more stories and ทำไม events. คือมัน Your ghost hunting skills will รักษา only การล่า improve ท้า as ผี you unlock เมื่อ more กี้ผมชอบ suppression ระบบ towers โซเชียลเมื่อ and กี้นะ take on เพ new ราะเราเป็นยูทูบเบอร์ challenges. ก็อยาก Not เป็น to mention, ยูทูบเบอร์ใน by เกมบ้าง completing limited time ไม่ต้อง missions, เก็บภารกิจ Trailblazers จำกัด can เว obtain ลา the event light cone. จะได้ไล Hey, ค์โคน over here. What do you Hey, think, over here. Guilings? Let's give it up for Guinaifan's generosity. Woo! เอ Still, อ I hope แต่ the หวัง ghost ว่าหน่วย hunting ล่าท้า squad ผี is จะ up to ทำ the งานได้ไว job. นะ Sounds like we'll have a เหมือน lot ว่า on งาน our นี้จะหนัก plate. หนาพอสมควร You ไม่ต้อง might just ห่วง be คุณ getting จะได้รับการ a ช่วยเหลือจากหน่วยงานที่ helping แข่งขัน hand ที่สุด from ในเซียน one of โชว์ด้วย Xianzhou's most formidable forces, หน่วยงานเหรอ the Lord's เป็นหลอกคอม Commission. มิชชั่นนั่นเอง They're the พวกเขา judges คือ of ผู้ the พิพากษา Mars, มาลาสตา the arbiters of ผู้ตัดสิน life and ความ death. เป็นความตาย When it comes to warding ไม่ใช่ off แค่ผู้ evil เชี่ยวชาญ and เรื่องการปราบ expelling ผี the เท่านั้นและการ supernatural, กวาดล้างสิ่งที่รับได้ nobody does it like the Ten Lords. เท่ากับเลนส์หลอดอีกแล้ว เขาเนี่ยเหมาะสมที่สุด แต่เมื่อเทียบกับชื่อเสียงของพวกเขาแล้ว พวกเขาก็ยังลึกลับมากอยู่ดี The 10 เลนส์หลอด lords เข้า are มา getting มีส่วนร่วม involved. ด้วยเหรอฮะ Just when I thought ฉัน our ก็นึกว่าไล story ฟ์เราจะ couldn't ไป get สุดกว่านี้ไม่ได้แล้วซะอีก Well, before you get too โอเค ก่อนที่จะคึกคักไปกว่านี้ spend some time ผม getting อาจ to ใช้เวลา know ทำความ your รู้จักกับเพื่อนร่วมทาง assignee. หน่อยดีไหม The 10 Lords เลนส์หลอด have ได้ส่ง dispatched ผู้ a พิพากษา trained ฝึกหัดมา judge ช่วย to หน่วยล่า assist ท้า the ผี ghost hunting squad in investigating the fictional ใน garden การตรวจสอบสถาน situation. การณ์ Trainee, huh? ฝึกหัดกันเหรอ ตาม As ใด long ที่ as เธอ they're confident in จะ their ตัวมั่นใจในความ abilities. สามารถของตัวเองนะ About ในส่วนนั้นตราบใดที่เจ้าของมั่นใจในความสามารถตัวเอง แต่ข้าไม่มั่นใจล่ะไม่มั่นใจก็อย่างนี้เนี่ยคะนี่หนึ่งหมัดหน้าไปทีหนึ่งย่าอ้ายผมไม่พลาดดีกว่าเสียงน้องเขาฐานน่ารักอยู่แล้วเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้อะไรเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เป็นธรรมดานะ5 ดาวเหรอผมนึกว่า4 ดาวนะ Judge of the Ten Lords Commission. Wait, is her tail on fire? Those are the นี่เธอทำไฟไหม้เหรอ spookiest flames I've ever seen. Yeah,
อ้าว Does being แล้ว on หางที่ไฟ fire ลุกแบบ help นี้ with ช่วยอะไรใน ghost การล่าท้าผี What กันเหรอ are you two whispering about? กระซิบกระซาบอะไรกันเนี่ยเปล่าครับ คือแค่ beginning to doubt her จะสง credentials? สัยในความน่าเชื่อถือนิดหน่อยนะครับเด็กตาคนนี้มาเป็นผู้พิพากษาได้ไงก่อน Good question. ถามได้ดี Wah-wah is หวัง essentially หวัง a มีคุณสมบัติ magical ดึงดูด evil. วิญญาณ Something เรา that เชื่อ comes in super handy โดย for the เทน Ten หลอด Lords บ้าง to ทีเดียว miss. อ๋อดึงดูดวิญญาณ Believe their luck. เฮ้ยมันตรงข้ามกับชงหยุดดิ Of course. ถึงชงหยุด Talent comes in all อันนั้น shapes คือ and sizes. The key อันนั้นอย่าเอามาดีกว่าเพราะว่าผีมันจะไม่มีครับเขามา still to her. Wah-wah's unique skill set isn't exactly a blessing. เขาก็จะ People เข้าใจ say คิดเนาะ she has the worst luck on the CN show. Always running into ghosts, มัก tripping จะเจอ over กับพวก thin ผีเวลาเดิน air, หรือ you ก็ know สะดุด Well, อากาศล้มอะไรเงี้ย If I spend โอ้ถ้า my ฉันต้อง life เจอ running ผี into ตลอดเวลาเลยแล้วเนี่ย ghosts, I'd probably fall over ฉั a นก็ lot คง too. หกล้มเดินสะดุดฉันจำได้ว่ามีแฟนคลับคนหนึ่งมีปัญหาแบบเดียวกันนะ แต่ก็คงเป็นโชคดีของเธอแล้วล่ะหรือในสปอนเซอร์ของฉันกำลังขายสินค้าสุดเลิศที่สามารถโอเคพวกเรากำลังออกนอกเรื่องกันไปใหญ่แล้วผมเพิ่ง Bad luck. ยี่ก็ออกนอกเรื่องเหมือนกันแหละเอาเวอร์สพี่ไปจ้างเลย It all จะให้คนเอาก่อนทั้งหมดก็คงไม่ได้นะครับ started with an event. Oh? When Wah-wah was a ได้ little ยินมาว่า younger, ตอนที่ her tail was เหวา possessed by a หางของเธอได้ monstrous ถูกปีศาจ long-lived beast. อายุยืนสิงสู่ Any guesses? Yep, it was a heliobus. มัน That คือ very same day, the วั Ten ด Lords ตัดสินใจที่จะผนึกปีศาจนั้นเอาไว้ในที่ซ่อนของมัน hiding place and took Wah-wah และหัวเข้าอยู่ภายใต้กำ I ของ get it. So Huohua is kind of หัว like คงอารมณ์เหมือนกับดูทดลองของเทนหลอดอะไรงั้นไหม I think her ฉัน to ว่า have a similar ถ้า fate ก็วางแผน might ชีวิต be. ฉันแบบนั้นเหมือน That กัน may have been part of it. อาจจะมีส่วนอยู่บ้าง However, the Ten Lords แต่เทนหลอดก็พบว่า Wah-wah had the เหวา ability มี to ความ pacify สามารถในการทำให้ปีศาจสงบลง Naturally, โอ้ย anyone able to อ่าน wield ผิด the แน่นอน power ว่า of a ใครก็ตามที่ heliobus ทำให้ควบคุม was seen as a เจ้าพวกผีใหญ่ potential จ้องถูกมองเป็น weapon อา of วุธสงครามที่ But ทรง she's พลัง just a แต่เธอเป็น baby. เด็กนะ How could a เด็ก scared สาว little มนุษย์จิ้ง foxy จอก girl ขี้ ever กลัว take แบบ on เนี้ย the อยากจะทนรับงาน responsibilities เทนหลอด of the ได้ Ten ไหวเหรอ Lords? Wah-wah's well aware หัวรู้ she's ตัว scared ดี of ว่า cats. ตัวตนขี้ That's why กลัว she watches so many horror นั่นเป็นเหตุให้เธอนั่ง Train her courage. ห่วงมายาสยอง I guess you could กวัด call อะไรนะ that น่าจะเรียกได้ว่าสู้ความกลัวด้วยความกลัวละมั้ง You're all weak, y'all. นั่นเป็นมุกอะนะ That actually works. ถ้า I'd วิ have ธีนี้ joined ได้ the ผลจริง Stellaron Hunters ฉันก็คง already. เข้าร่วมนักเตะต้องไปนานแล้วอย่าเพิ่งสนว่าจะผลได้จริงไหม การที่ is a true sign of professionalism. Not to mention, เอาชนะความกลัวด้วยความกลัวตัวเองบอกว่า ผมก็เป็น she's had to เวกจะมา develop ชด her อะไรวะเนี่ย own tricks for banishing evil. ความผีในแบบของตัวเองแล้วกันนะ Wah-wah's basic attack, ขโจตีปกติ Banner Stormcaller, can deal ของ wind หัว damage เนี่ย to a single อ่านว่า target. ไงเนี่ยสามารถสร้าง Kind DMG of ได้ looks like her ทางเธอ tail เป็น is the one คน making ตัด the สินใจ decisions. มากกว่ามั้งไม่ใช่เธอ When using เดี๋ยว her skill, โดยใช้ตะเกียงในการต่อสู้ Wah-wah bravely หัวจะ brandishes her banner, โบกธง restoring HP หัว to a แต่ไม่ได้ใช้หัว single ใช้หางนะครับ adjacent โอ้ teammates. Are you sure she's not แน่ใจว่าเธอไม่ได้ trying to กำลัง surrender? โบกธงขาว Wah-wah's แอม ultimate ถ้าไม่ tail ตาย spiritual domination ของหัว can regenerate allies' จะฟื้นฟูพลังงานให้กับ energy ฝ่าย and เรา increase their attack. และเพิ่ม ATK So that's what a heliobus looks like. นี่คือโฉมหน้าที่แท้จริงเหรอ Wonder it มี took หน้า the ละเทน Ten หลอกของ Lords จะถึงต้องผ Commission นึ to กไว้ seal it อะ away. When under the คือหน้า influence of ตา her อย่างโห tail, ด Wah-wah has a หัว few จะมี special talents. ออกเสียงหัวชัด Using her ๆแบบภาษาไทย skill, เลย she receives sacrifice life. อย่างกับภาษาไทย Can จะทำให้ฝ่ายเราแต่ละ grant ตัว allies a set ฟื้นฟู amount of HP HP จากจำนวนหนึ่ง at the beginning of เมื่อเริ่ม their เทิร์น respective ของตัวเอง turns, จะใช้ท่าไม่ตาย or when they use จะมี their ผล2 ultimate เทิร์นและลบ Not bad Nice. for a ไม่เร็วสำหรับผู้พิพากษา trainee, ฝึกหัด huh? นะเนี่ย This ghost hunting เวลา squad's ท้าผี gonna ตอนนี้ kick เตรียม butt. รับเกียรติยศได้เต็มที่เลยว่ามีตัวฮิล Wah-wah's ไม่ยังไม่หมดยังไม่หมดเทคนิค technique, impeachment of evil. เทคนิคก็คือ Sends her Evil enemies into จะกด a กูสตูรอบตัว horror-struck และทำให้สตู state ติดสถานะ and scatters them in เฮอร์เลอ all ร์สตั๊ก directions. และหลบหนีไปทั่ว When attacking a horror-struck เมื่อโจมตีสตูที่ติดสถานะ enemy, เฮอร์เลอร์ there's ส a ตั๊ก chance to reduce จะมีโอกาส their ทำให้ attack. ATK ของเป้าหมายลดลง Scaring away your ทำให้ enemies. ศัตรูตกใจกลัวหนีไปเหรอ Nice moves, Huohua. Still not getting แต่ยังไง judged from ไม่น่าเกรงขามเหมือนผู้พิพากษาหรอก Easy on the trainee. อย่าคิดว่าผู้พิพากษา Of ซิ course, when นั่น you're เราว่า dealing การ with รับมือกับ Heliobah, the พวก more ผีน่ะ judges, ก็ the better. ยิ่งมีผู้พิพากษามากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี นั่นคือสาเหตุที่ท่านเทนลอร์ดส่งผู้พิพากษา มา I'm talking about none มาสนาม other ซึ่งไม่ใช่คนอื่นเลย than นอกจากฮันยะอะไรนะนี่เชิญเถอะเวอร์ชั่นนี้เหรอเนี่ยเวอร์ชั่นคือเวอร์ชั่นไม่ได้นอนครับผมเฮ้ยแต่จะโอ้โห Hanya is a netherworld ผมนึกว่านี่เป็น judge of the 5 ดาว Ten นะ Lords แต่ Commission. กลายว่าสิ่งที่คิดว่าเป็น4 ดาวกลายเป็น5 ดาว5 ดาวกลายเป็น4 ดาว what I remember that. คืออะไรครับเนี่ย I saw her on เนี่ย the แล้วท่า Return ทาง to Darkness light cone. เชิญเถอะชัด Correct the Tong. mundo. Rumor has it she's one of two
sisters เฮ้ยแต่ dedicated ผม to ช the อบการออก work แบบ of ชุด the เธอนะ Ten Lords. เขารู้ว่าเธอคือ She's หนึ่งในฝาแฝด responsible for เธอรับผิด predicting ชอบด้านการ public อ่านความผิด offenses พลาด and ผิดบาปและการ recording เขียนผลการไต่สวน corresponding judgments.
or to be หรือ more พูดชัดๆว่าคือ precise, ทัญญาจะอ่านผลกรรมของนักโทษ and uses her และ oral ใช้ผู้กัน brush ศักดิ์ to สิทธิ์บันทึก record ลง their โทษของพวก punishments. เขา She's good at her เธอทำงานเก่ง job และจริง and จังกับ takes งาน it สุดๆเลยนะ super seriously. In the Ten Lords Commission, ทัญญาโดดเด่นในหมู่เทนลอร์ดคอมมิชชั่นมากเลยด้วย Sounds like a เขาดูเหมือนว่าเป็นคนดังของเทนลอร์ดเลยละ she's put in the แม้ว่า hours, เธอ that's หมด for เวลาไป sure. กับมันพอสมควร การจะเป็นโทษกับพวกเขาน่ะเป็นทัญญาจะต้องอ่านความทรงจำของมาราสตัฟในรูปแบบความฝัน สุดยอด Sounds เพื่อ like ก็ our หน่วย ghost ล่า hunting ท้าผีของเรา squad ที่ just เจอ found แสง its สว่าง guiding นำทางอยู่แล้วนะ light. No offense, ไม่ได้หมายถึงว่า but หัวนะ those แต่มัน sound like credentials. คงดูน่าเชื่อถือมากกว่า Enough with the whoa, อ๋อ whoa, คือไม่ได้ดูถูกหัวแล้ว But speaking เลิก of บอดี้หัว credentials, เลย it's time to see what Hanya can do on the battlefield. During her basic attack, Hanya uses her oracle โจม brush ตีปกติ to ใช้ผู้ assault กัน the ศักดิ์สิทธิ์ enemy, โจม dealing ศัตรู physical เพื่อสร้าง damage DMG to กาย a ภาพ single แก่ฝ่าย target. ศัตรูหนึ่ง She ตัว really นะครับ lives by the ใช้ชี pen วิต is ด้วย mightier หลั than ก the การ sword, ผู้กัน คือขอหาเสื้อกันหนาวหน่อยได้ไหม In addition to อ๋อจากนี้ dealing physical damage to a single target, ตัวเอกกลัวคนนี้เหรอ ตัวเอกกลัว inflict them หรือยังไงวะเนี่ย burdened state. Ooh, is that เอ้ย Hanya's เขาเป็นท่าอะไร way of ออกกาย marking ภาพ enemies prior to sentencing? Pretty much. Allies inflict ถ้า increased โจมตี damage ส on กิลก็ enemies ทำให้ตายแก่สูตรอิสระ พัน And ธะ if เพิ่ม that ขึ้น wasn't ถ้า enough, แค่นี้ยังไม่พอแล้วก็ หลังจากฝ่ายทำการโจมตีจำนวนหนึ่งโจมตีปกติสกิลใช้สตีตู้ฝ่ายเราจะฟื้นฟูแต้มสกิลต่อ When the going หนึ่ง gets tough, ตัวที่สถานการณ์ Hanya's ไม่ got สู้ your ดี back. อาจารย์ก็จะพร้อมบัฟให้ Hanya's ultimate, Ten ถ้าไม่ Lords ตายเทนลอร์ด Decree. อ๋อ All เช shall ล obey. Can increase speed จะเพิ่ม and ความเร็วใน attack for a KTK ให้ single ฝ่ายเรา ally. ดึงตัว When Hanya uses her เมื่อฮันยา technique ใช้เทคนิค during ระหว่างการสำรวจ exploration, แล้วก็ she immediately ไปทำ launches การ an โจมตีศัตรู attack ทันที and inflicts กระสุน burden ทำให้ on ศั a ตรูดึงตัวได้รับ random พัน enemy. ธะ When the enemy won't ตอนที่ทำให้ budge, ศัตรู I'll ไม่ได้ end the ก็เรียก judge. ผู้พิพากษามาเลย All that aside, นอกเหนือจากนั้น 1.5, ใน the new รางแห่งมรณะของเวอร์ชัน Shape of 1.5 แล้วก็ Perdition will appear within ปรา the กฏพื้น fictional ที่ garden map on the ก็น่าจะ Cienjo เป็นของ Lafu. สลาม Complete สำ the หรับตัว challenge สองตัวนั้นแหละนะ to obtain ใช่ไหม new physical ascension materials. Within the same map will also ในพื้น be ที่เดียวกัน welcoming Cavern of เส้นทาง Corrosion แห่งความ Path มืดมน of ไอแฟก Darkness. ก็ Complete the challenge to obtain เพื่อ two รับลิลิก brand new ใช่ cavern เรียก relics. ลิลิก Prisoner in deep confinement ลิลิก and นะครับอันใหม่ Grand สอง Duke อัน incinerated to ashes. Woo! Well, อ๋อ that แล้ว just ก็เข้า about สู่ช่วง brings ท้ายของ us การ to the รายการ final พิเศษและสิ่งที่ sections ลับ of ในเซียนโชว์ our Haunted Cienjo special program. Huh? Already? เร็วขนาดนี้ได้เหรอ This โอ้ program ราย isn't การนี้ไม่ nearly เห็นจะลี้ลับแบบที่ haunted ฉันชอบ enough for เลย my liking. Where are all the ghost ไหน stories? ไหนละเรื่อง You ผี know, แบบที่ beautiful ไปดูจิ้งจอก foxy สาวสวยมาเข้าประตู knocking ตอน on เที่ยง your คื door น at midnight. That kind of thing. I ฉัน think ว่า you're ที่พูดถึงนั่นมัน thinking รายการ of a อื่นนะ different program. Moving swiftly อีก on เดี๋ยว to เราจะ some มาต่อกันที่ exciting อัปเดตกัน updates. น่าตื่นเต้นกัน Thanks again for watching your วัด all อะไร and คือสาวมา we'll เข้า be ประตูที่หน้า right ตอนเที่ยง back คืน after the following กลับมา commercial. ใหม่หลังพักโฆษณาแล้วครับ Hey, you there. Sick and ใช่ tired คุณ of the daily ได้นายกับชีวิต grind? ประจำวันหรือเปล่าล่ะครับ เหลือทนกับการวิ่งโลกเราหาการปรบมือและเสียงเชียร์อยู่ใช่ไหม How about อยากเพิ่มความมั่นใจกับความภาคภูมิใจหน่อยไหม a sense of pride? We have โอกาสก็มาถึงแล้ว for you. The Boulder การ Town แสดงทักษะ Martial การต่อสู้ Exhibition is now open for registration. บอลเดอร์เปิดให้ลงทะเบียน Put แล้ว yourself to the test by challenging the best. This event อันนี้ will ไม่ใช่ once กิจกรรม again be ป่ะอันนี้ให้มีใน hosted เกมตลอด by เลยไหม Scott สกอต Business Alliance. Scott สกอต Business Alliance. สกอตแต่ Made เกิดมา for เพื่อ the แชมป์เท่านั้น In order to bring our audience a brand new experience, this event will be adopting a simultaneous exhibition format. Use your fists to prove your worth. Enter I am the ultimate fighter to register your name. Will you be Boulder Town's new fighting star? A stellar Shadow Seeker recruitment announcement. March 7th, อะไรอะ member of the Nameless has put out a cordial invitation for anyone able to กำลัง restore จด her อยู่ photographs to the way she remembers them. The images in question ภาพ were และเหล่านั้นได้เสียหาย inexplicably โดยไม่ damaged. ทราบสาเหตุ I lost all kinds ฉัน of cool เสีย pictures, รูปภาพจ beautiful ริงๆไป scenery, strange ว่าจะเป็นภาพวิว encounters, สวยๆหรือ you ภาพ name it. ภาพพบ There's การ a พบ big แปลกๆมีรางวัล reward ใหญ่ for สำหรับ anyone คน that ที่ can ช่วย help ฉัน me restore the กู้ images. รูปภาพคืนด้วย Actions speak louder than การกระ words. ทำสำคัญกว่า Miss คำ March's พูด memories are in your คุณ hands. Madam Herda of the Genius คุณ Society เธอเต้า is ว่า about to launch กำลังจะเปิด unlimited การทด beta สอบ testing เบ for ต้า the แบบ newly จำลอง developed simulated โลกแปด Universe World 8. โอ้ Participants โห will have their costs มีเหรอ covered เนี่ยโอ้ and ไม่ progress saved for future บันทึก iterations. การทดสอบ In ซ้ำ order to แล้วไม่แนว participate ก in ด this การเข้าร่วม offline การทดสอบเบ confidential ต้า beta รับแบบ test, ออฟไลน์ด้วยกัน please head to the most mysterious place in the รางวัล
แล้วก็คือออฟฟิศของเกอร์ต้านั่นเอง
Test participants will be rewarded with ใช่เหร a อ brand new Patagonia ไม่น่า land of ใช่ their นะ dreams and เอาฟิต firmament เธอต้า frontline Lamont planar ornaments. What are you waiting for? Get หัวเรอเลยเหรอ tested. เขาโดนเดี๋ยวนะ โอ้ Good บอสคนนั้น news. The planar fissure and garden กิจ of กรรมโชว์แรก Honey มิ events ติ are about to และบุ begin. ผาบานสะพรั่ง It's the กำลัง version เริ่มขึ้น you know ก็ and เวอร์ชัน love. ที่คุณรัก Let the computer do the hard ปล่อย work ไว้สั for ก3 นาที 3 แล้ว minutes. รอรับรางวัล Get your hands on สอง double เท่าทันใด rewards เลย together มาเข้าร่วม with Argenti. อาร์ตกระ One เจ็น must explore สำรวจ the กันแท้ essence of beauty ไม่อ่ะ มันป to ล่อยบอลไม่ได้สิ appreciate the depth of มัน story. ยังไงก็ต้องมากดอีกทีอยู่ดี Yes, it is I, นี่คือ your ผม beloved avian servant. นกที่รับใช้ทุก Welcome ท่าน to Interastral Peace Media's second special program, Legend of ตำนานความงามแห่งกาแล็กซี่ In today's program, ในรายการวันนี้ we will be introducing a new พวกเราจะได้นำ friend of เพื่อน the ใหม่จากจักร universe. วาลเรา Yo, how's my เดี๋ยว favorite ผู้ชมที่รัก audience ทุกท่าน feeling? สบายดีไหม Great to see you. ดีใจที่ได้เจอ We've กันทุ hardly กคน been gone พว and กเราเริ่ม Oliver เพิ่งหาย here's ไป already had แต่ another เวิร์ดเปลี่ยน wardrobe คอสตูม change. กลับมาเรียบร้อย Perhaps ผม you คงไม่ได้รับ didn't get โน้ต the ละ memo. สิท่า We're about to be แต่พวกเรา discussing กำลัง a พูดถึง night อัศ of วินผู้ต่างงาน impeccable กันทั้ง elegance. ที It's time to get ก็ต้องแต่งตัว fancy. ให้เรียบรู้หน่อย เพราะงั้น Without อย่ารอช้าไปเลย further ado, allow me ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับหนึ่งในสมาชิกของกองอัศวินแห่งความงามนะครับ หรือดิ ฮาเจนติทำไมสู้ในวัดสู้ในยาน เดี๋ยว เฮ้ย Argenti is a physical type character อาร์เจนติเป็นตัวละครประเภทกายภาพผาดปัญญา As a devoted admirer of Adrilla the Beauty, ในฐานะผู้ศรัทธา Argenti spends his life ใช้เวลากับการท่อง roaming จั the กรวาล universe พร้อมกับเผย and แพร่ extolling ชื่อ their name. Ah, so the simulated universe occurrences Curio, Robe of the Beauty, and Knights of Beauty to the rescue. ความช่วยเหลืออัศวิน They're ความงาม obviously แปลว่า related ก็ to เกี่ยว the ข้องกับอัศ Knights, วิน right? ความงาม Running into the Knights of Beauty while testing the simulated ถือว่าเป็น universe is always พร a อย่างหนึ่ง blessing. เลยนะ Those guys are a พวกเขาเป็น lifeline เหมือน in a กับ tight เชือก spot. ชูชีพอะ Especially when I โดยเฉ can't พาะ get ตอนที่ enough ร่วมกับ Pavros. ผาด Treating people with สุ courtesy, ภาพมีมารยาท helping ช่วยเหลือคน others อื่ as น a เป็น matter กิจ of วัตร principle, and offering และสรร sincere เสริญ praise ชื่นช to มทุกอย่าง all things in the ในจักรวาล universe. อย่างจริงใจ Such is นั่ the นแหละ code of จรรยาบรรณ conduct ชีวิต that Argenti lives by. ของเขาล่ะ In the simulated ความช่วยเหลือใน universe, สมุทรยุ and ไม่ every ได้มา helping ด้วยเจตนา hand is ดีไม่ทั้งหมดหรอก benevolent. นะ But those provided by แต่ the ความช่วยเหลือ knights จากอัศวินแห่งความงาม are ไร้ข้อ beyond กัง question. ขาแน่นอน May the names of Argenti and the เจนติ beauty และความ be blessed งาม for อวยพ all รตลอดไป eternity. Speaking of จะว่า which, ไปออล Albert, เบิร์ส what was that โฆษณารอย planar แย่งมิ fissure ติ and ด้าน Garden หน้า of กับบุก Plenty ผาบานสะ commercial พรั่ง all เมื่อกี้ about? คืออะไร Well, Argenti มีน้ำใจต้อนรับ magnanimously คำเชิญของพวกเรา and agreed to appear และ in ยิน our ดีที่จะเป็น commercial ทูต as a การค้าช่วย corporate โฆษณาให้กับพ ambassador. วกเรา Oh, and โอ้ I nearly เกือบลืม forgot ที่สัญญา our ไว้เลย end of แอม bargain. The IPM ภาพยนตร์และโทร acknowledges ทัศน์สันติ that ภาพ Adrilla the ดังกล่าว Beauty รับรองว่า is the most ในเพียงความงาม peerless beauty งด of งามที่สุด all. ในอวกาศ Albert, เอาเวิร์ด what'd คุณ you เอา get แต่ yourself into ตัวเอา now? ตัวเองไปวัวพันกับอะไรเนี่ย ไม่ต้องห่วง Just a little two-way ก็แค่ช่วยกัน backstretch. เราได้ประโยชน์ทั้งคู่ okay. แล้วนะ Kind of TMI. But I still แต่ don't ยัง really ฉันยังไม่ understand เข้า the ใจ concept แนว of คิด the เรื่องความ beauty. งามอยู่ดีนะ Allow me to explain. จะอธิบายให้เขาฟัง Adrilla's beauty permeates แทรกซึมอยู่ everything. ในทุกสิ่ง Take Argenti for example. From his daily armor ตั้งแต่การ cleaning ทำความสะอาดชุด routine เกราะ to ประ his จำวัน constant grace. จะถึงความสง่างามเขา ทั้งหมดทั้งมวลมีแต่รากฐานมาจากแสดง Elegance is ความสง่างาม Argenti's ก็เป็น middle เหมือนชื่อกลาง name and even แต่ manifests มันเผยแพร่ itself ให้ in เห็น his แม้กระทั่งในระหว่าง combat. การต่อสู้ของเขา Argenti's basic การ attack, โจมตีปกติ fleeting fragrance, can deal physical damage to a DMG single กาย target. ภาพ His skill, just as hereby blooms, can deal physical damage สร้าง to DMG กาย all ภาพแก่ฝ่าย enemies. ศัตรู Nice, man. เยี่ยม I ไปเลย wish ฉัน I ก็อยาก was ดู that สง่างามใน elegant การ in ต่อสู้อย่าง combat. นั้นบ้างอ่ะ Argenti's ultimate ทำให้ตาย pretty unique, ค่อนข้างพิเศษ triggering different effects แต่มันสร้างเอฟเฟกต์ที่ depending ต่าง on กั the นไป amount of energy consumed. Such is the นี่คือเป็นหนึ่ manifold งในความ beauty งาม of Adrilla. When consuming a small amount of energy, Argenti's ultimate, ทำให้ for ตาย in this garden ชื่อ supreme อย่าง beauty ยาว bestows, can deal damage to all enemies. When ใช้ consuming ศัตรู all ทั้งหมด energy, Argenti's ultimate ทำให้ตาย becomes จะกลายเป็น merit bestowed in my garden, which deals โอ้ greater ย damage. ชื่ออะไรเนี่ย It จะสร้าง also DMG inflicts additional เพิ่ม damage เติมแก่ on ฝ่าย a สู้หนึ่ง random ตัว target. Huh? Wait, so you เลื can อกได้ด้ว choose ยเหรอ how ว่า much ใช้งาน energy to พลังงาน release? เท่าไหร่อ่ะ That's not all. ไม่เพียงแค่นั้น Argenti's talent, พรสวรรค์ sublime object, can allow Argenti to ฟื้นฟูพลัง regenerate ให้กับตัวเอง additional energy เพิ่มเติม and obtain a stack of self-cultivation. Self-cultivation can จะทำให้ increase ตาคิด Argenti's เข้า crit ของ rate. เขาเนี่ยเพิ่มขึ้น Oh, so the เพราะ more ฉะนั้นยิ่งสร้างงานเท่าไหร่ self-cultivation, การโจ the มตีก็ยิ่ง fiercer รุ his นแรงขึ้นเหรอ attacks.
Or to พูด put อี it กแง่นึงก็ another คือ way, Argenti needs to อา attack จจะ as ตีต้อง many จะ enemies ต้อง as โจมตีตัว possible. ให้มากที่สุดเท่า The ที่จะ greater ทำได้ the number of ยิ่งโจมตี enemies, ตัวมาก the เท่าไหร่ faster เขา his ยิ่ง energy พลังงานเร็วเท่านั้น regeneration, และแข็ง and แกร่ the งขึ้น stronger his combat. Exactly. โอ้ตัวเอกสรุปได้ดีเมื่อแข็งแกร่งขึ้นฟื้นฟูพลังงานเร็วขึ้นจะโจมตีสตูเดนจะหักขึ้นยังไงเล่า Argenti giving erudition มันเป็น vibes. ถาปัญญาถูก I'm ใจเลย here for it. Argenti's technique, Ando technique manifestoก่อน purest virtue, can daze enemies จะทำให้ within ศัตรู a ในพื้น set ที่กำหนด range. ตกสู่ฐานะ Dazed งง enemies aren't able to launch attacks. Attacking a หลัง dazed จากนั้นโจม enemy ตี to ตัว enter ที่ติดฐานะ combat งงๆนั้น not แล้วเข้า only สู่การต่อ deals สู้ damage to all โอ้เหมือน enemies, แซม but โฟ also นะ regenerates Argenti's energy. Woo! โอเคนี่ไม่เหมือนละ Argenti is kind of handsome. I'm feeling a little dazed myself. They say looks can kill. That's true. ถ้ามันเป็นจริงก็แฟนคลับของ E-Tipitaka ก็ต้องเตรียมรับมือกับเซอร์ไพรส์ในเวอร์ชัน 1.5 แล้วครับ In Night ไอ้ภาร of กิจ Universal คำคืนจักรวาลที่ Hallucination, ล่วงตาอ๋อ มัน Trailblazers คือ will encounter Argenti คือ en คาสิโน route ตอนนั้นเนี่ย to a Washtopia. Wait a second. A จะไปล้างอะไรกันเหรอเนี่ย I shower ฉัน every ฉัน day. ก็อาบน้ำทุกวันนะ ใจเย็นก่อนพวกบุกเบิกร้อนรนอะไรเนี่ย Never asked คุณก็ไม่เคยสงสัยเลยเหรอว่าทำไม Astral ไอสโตเอ็กเพรสถึงสะอาด stays วิบ so วับ clean and ตลอด shiny? เวลา Because เพราะว่าPom-Pom's พอม always พอม cleaning up คอย after ทำความ us. สะอาดทุกวัน It's because the เพราะว่ารถ train ไฟมันไปหยุด stops ที่ at วัสโท Washtopia's เปียระหว่างการเดินทางต่างหากแล้ว Washtopia's วัสโทเปียเชี่ยวชาญในการทำความ specialize สะอาด in interstellar craft. ยานพาหนะอวกาศ All kinds of fast-acting, ทำงานฉับไว กิน lemon-scented เลมอนหอมสดชื่น อัตราป้องกันแบคทีเรียสูง All you need to โอเคลงประเด็น know ละ is เอา that เป็นว่า the การ encounter พบ with Argenti เป็นเรื่องที่ is น่า one ตื่น of เต้น excitement and wonder. และอัศจรรย์ And a little bird tells และ me มีนกน้อย he's ส่ง set ข่าว for a showdown เขาจะมากระชัน with the entire มือกับ crew. ทีมกับรถไฟทุกท่านด้วย I don't get it. ไม่เข้า Why ใจ are we เท่าไหร่ always either ทำไมพ in ว a กเราชอบ fight ใน or ตอน on the ที่ way กำลั to ง one? A fight, you say? คุณพูดว่าต่อสู้ใช่ไหม Far ใช้ too คำได้ bourgeois. ตื้นเขินจริง What นัก you meant to คุณ say ควรบอกว่าการแสดงความ a เข้มแข็งของ chivalrous กล้าหาญเยี่ย display ม of สภาพ gentlemanly คน fortitude. Anyway, โอ้ยอย่างยาวเลยชื่อ Argenti จะท้าทายต่อ only สู้กับคนที่เราเคารพจากใจจริงเท่านั้น respects. Ah, you mean that the illustrious galactic แห่ง baseballers' กาแล็กซี่โด่งดังไปไกลแล้วสิ reputation นะ don't precede one? ก็ Sure. ใช่ Anyway, ยังไงก็ตาม with the driller's blessing, let's move ไม่ straight เกี่ยว on ไม่เกี่ยว to เขา the แค่มาทำความสะอาด version ยางเฉยไม่ได้มาหาเรา 1.5 warp event. กิจกรรมของเวอร์ชัน Finally! First off, during โอเค the อันนั้น first แหละ phase กิจ of กรรม version วาร์ปตัวละคร 1.5 ครึ่งแรก in ของ the เวอร์ชัน character 1.5 event หันกล้า Bloom ประกาศ and สิทธิ์ Gloom, Trailblazers can obtain the ผู้บุกเบิก limited จะมีโอกาส 5-star รับตัวละคร character 5 ดาว Whoop-Whoop. Limited Yours, my favorite scaredy cat trainee judge! During the second phase of version 1.5, อะไรนะ Bloom, Trailblazers can obtain the limited 5-star character Whoop-Whoop. Yours, my Whoa, favorite whoa. scaredy cat trainee judge! During the second phase of โอ้เพช version รหมดแล้ว 1.5, we'll be welcoming 2 โอ้ character event warps. โนเอ้ยโอ้โหเธอ Bones of เช่นเธอ Scented เอ้ยไม่ใช่ดิ Trailblazers เคน can ย่า obtain the limited 5-star character Argenti. Ah, our knight in shining จะดึงจุด armor! ก่อนโอ้อยากกดทั้งคู่อ่ะ Meanwhile, in Contract Zero, และก็ the familiar face of Silverwolf will be ซิลเวอร์วูฟ joining เข้าร่วม the ในการวาร์ปด้วย Not to mention และที่ the ผ่านไปไม่ได้คือ 4-star ตัวละครสีดาว character Hanya, หัน who ยา will ก็ be มา appearing in เป็นปรากฏ both กิจ the กรรมวาร์ปทั้งสอง aforementioned อันที่กล่าว second ไว้ข้าง phase ต้น character event warps. Ah, long time no see, Silverwolf. I wonder if her ผม game ว่าบัญชี accounts กี are ทั้งหลายของ doing เธอยังอยู่ดี You wanna ask her the ลอง next ถาม time ดู to ตอน say เจอกัน it? ครั้งหน้าแล้วกัน Now, it's time to take ไม่ a look ไม่น่า at มีเนื้อเรื่อง version มาอีกแล้ว 1.5. ไล่โคนในเวอร์ชันดึก In the first phase of version 1.5, ถึงค the รึ่งแรก drop นะครับ rate for the 5-star light cone เฮ้ยเดี๋ยวคัตเตอร์เหรอคือคัตเตอร์ Night of While in Fight the second phase of version 1.5, the 5-star โอ้ light ย cone and โอ้ instance ภาพ fulfilling games will enter the light cone โอ้ event. At the same time, the drop rate for the 5-star โอ้นี่เรา light เคย cone เห็นแล้วนะ incessant rain will be boosted. All aboard! ขึ้นรถไฟได้เลย The ก่อนอื่นก่อนจะ train's ขึ้นรถไฟนะ about to เพชรหมด make ก่อน the jump. And here's some other cool stuff. Starting from 1.5 นับตั้งแต่เวอร์ชัน 1.5 เป็นต้นไปนะครับ ในหน้าอินเทอร์เฟซเลือกจัดทีม เลือกเลื่อนขั้นตัวละครทุกคนจะมีเสียงภาคเนี่ยไม่เอี่ยม Promoted again? อ๋อBad. Ah, is that Huohuo's ascension line? Ah, so cute! Wait. เดี๋ยวนะ If a แต่ character's ถ้าตัว already ละครเลื่อน fully ขั้นจนเต็มแล้วล่ะ ascended, can we still hear เรา that จะยังได้ยิน line? เสียงภาคเขาอยู่ไหม ไม่ต้องมอง All audio เสียงภาคทุกอัน lines ถูกบันทึกไว้ใน get แกลเลอรี่ saved in แล้ว advance. You can listen back at any คุณสามารถ time. กลับไปฟังทุกได้ทุกเมื่อ โอเค ยังมีอีก In version คือว่าในเวอร์ชัน 1.5, we'll 1.5 มีฟังก์ชัน also be อัปเดตใหม่ seeing อย่างบันทึก guest ผู้ book ชมด้วย feature นะครับ update. If Trailblazers are ถ้า ever ผู้บอกอยาก curious ดู to ว่า check เพื่อนคน which ไหน friends เคย have มา visited เยี่ยม the รถไฟ Express, the บ้าง guest แล้วก็ book has a record and message บันทึก from ประวัติ each visit. เยี่ยมชม อ๋อ Such a neat idea. ดี
ดี The Forgotten Hall will also be receiving updates in เอ้ย 1.5. อะไรอีกเนี่ย First up
อันดับแรกระหว่างการต่อสู้ในแฟรกเทนโฮมีผู้บุกสามารถเลือกท้าทายใหม่ได้ Re-challenge? คืออย่างนี้นะถ้าทุกอย่างไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ในระหว่างการท้าทายบางด่านผู้บุกสามารถเลือกที่จะย้อนกลับไปแผนที่และเริ่มการท้าทายใหม่ได้เมื่อท้าทายใหม่แต้มเทคนิคที่ใช้ก่อนหน้านี้ก็จะถูกคืนให้เรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่จะวางกลยุทธ์ในการใช้สกิลของวงกดได้ก็ลืมไปถ้าหยุดและเริ่มใหม่ในการท้าทายครึ่งหลังของด่านจะไม่ต้องกลับ Whew, that is a โอเค relief. โอเคและเมื่อเข้าต่อสู้การจัดทีมแต่ละด่านของคุณจะถูกบันทึกเอาไว้ว่าคุณชนะหรือแพ้การท้าทายด่านทีมครั้งก่อนคุณจะรออยู่ที่หน้าเตรียมการต่อสู้มันจะเป็นต้องนั่งกดเอง Now อีกต่อ that's my kind of update. นี่แหละอัปเดตดีมากแล้วก็จะพูดลองอันนี้แล้วกันนะครับเป็นระบบสำคัญของเกมนะครับต่อไปก็จะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องตามรอเวอร์ชันต่อๆไปได้เลยโอเคเพราะว่าถึงช่วงรหัสแรกรับอันสุดท้ายไปเจอกันนะเก๋ๆผมเหนื่อยเลยภาษาไทยมันยาวกว่าภาษาอังกฤษนะเพราะว่าเวลาแปลออกมาเนื่องด้วยภาษาที่นะจริงๆก็ไม่ปกติผมก็ไม่อ่านอยู่แล้วแหละเวลาดูหมายถึงว่าไม่ได้อ่านออกเสียงนะอ่านในใจเขียน 58Q3G 58เขียนผิดโอเคกดทั้งคู่กดยังไงผมก็พอสามารถกดได้ทั้งคู่นะครับด้วยการที่เล่น Mandy ID ครับ Mandy World ใช้เทคนิค Mandy World ใช้รอบคู่กระดานแต่ก็คือเป็นคนเดียวที่เล่นนะ Hey folks, อย่างเหนื่อย I'm back. Me too. แบ๊ก Me too Me too ดีใจที่ได้เจอผู้เบิร์ดช่วงปิดท้ายของโปรแกรมเวอร์ชัน 1.5 พอดีแล้วครับแล้วหยุดอยู่เพียง5 นาที That time already? I was just getting started. Be my guest, Trailblazer. This aisle is ready คอ to มิก fly. Aren't you forgetting something, Albert? I'm pretty sure you didn't ใช่ไหมจะว่าคุณยัง mention ไม่ได้พูดถึงมัน the อันนั้น Thing? What thing? อันไหน อันนั้นไง that thing. อันที่แบบว่า Winky, winky. Gift of Wing, wing. honesty. อ๋อ How could I ผม forget? ลืมไปเลยยังไง In version เนี่ยเวอร์ชัน 1.5, 1.5 Trailblazers can get ผู้ their เบิร์ดได้รับ hands on วาร์ป 10 warps through เนี่ย the ที่ผม check-in กด event. ได้เยอะเพอนี่ด้วยนะผมก็ลืม Gotta love a check-in ที่ว่า event. มี And that's โอ not กาส the ที่จะได้ only ตัวละคร thing เพิ่ to ม love ขึ้น in version 1.5. เพราะว่านี้เลย Anything in today's IPM เพราะเขาแจกเนี่ยแหละ programs tickle your fancy, guys? You had me at Ghost Hunting Squad. หนูล่ะท้าผีอันนี้ก็ยังไม่หมดฉันพร้อมไลฟ์สตรีมแล้ว Spooky stream. Sign me up. โดน As ฉัน for เข้าไปด้วย me, นะ it สำ was หรับ all ฉันแล้ว about ต้อง those เป็นตัวละ unique ครสุดพิเศษ characters. พวกนั้นอยู่แล้ว Huhuo's tale เบื้องหลังของ backstory, เขา Anya's ไม่ใช่ Ken Lord's อะไร expertise, ฮู and ฮู Argenti's ความเดิน mysterious ทางของ search ความ for the งามอันแสนลึกลับ Can't wait to see them in แต่รอ person. ไม่ได้ Couldn't นะ have put it better myself. And with that, สุดท้ายนี่ก็ขอให้ Trailblazers, ผู้ I เบิร์ bid ทุกท่าน you เดินทางปลอดภัย a ล่า peaceful ลื่นนะครับ journey. Thank you แล้วก็ for ขอบคุณที่ supporting คอย the สนับสนุนพวกเรา IPM. นะครับ See you in the next one. แล้วพบกันใหม่ครับ See ya. Trailblaze you later. อันนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับทุกคนเจอกัน อะไรเยอะแยะมากเลยเขาที่ อัปเดตพร้อมกันนี่คือไอ้ที่แปลกดีแล้วก็ชอบนะที่2 เกมจะมาอัปเดตใกล้วันเดียวกันเวลาก็คนละเวลาอยู่แล้วล่ะเหมือนองค์ใครมาก่อนปะแล้วก็เป็นชินด้วยแน่ใจ18 นาฬิกาก็คือองค์ใครสตาร์เรียวแล้วก็เป็นชินตอน 1 ทุ่มนะครับเวลาไทยเจอกันทุกคน